Кэрэни кэрэхсиэххэ, үтүөнүк ситиэххэ, сырдыгынан сыдьаайыахха. Кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан, бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү, итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетигэр саамай эрдэһит Саҥа күн биэрии саҕаланар уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Туруҥ-туойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн киһилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун. Бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ уонна үөрэх күнүн баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн кулун тутар отутус күнэ, сэттиэлэбит күнэ аан күн, бэнидиэнньик буолар. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа былааннар, саҥа соруктар, барытын ситиһэргитигэр туруккут чэгиэн буоллун, бэйэҕитигэр эрэлгитин сүтэримэҥ, ханнык даҕаны түгэҥҥэ туох баар буолар түгэннэр барыта үчүгэйгэ диэн санаанан салайтарыахха. Бүгүҥҥү күммүт туһунан билсэр буоллахпытына, аан дойдуга Ислам итэҕэллээхтэр Ураза Байрам диэн бырааһынньыгы бэлиэтииллэр. Бу Рамадан диэн суолталаах ый түмүктүүр кэрдиис кэмэ буолар. Түгэнэн туһанан бу итэҕэллээх дьоҥҥо биһиги ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэбитин тиэрдиэххэ. Өссө Арассыыйаҕа бүгүн ракетнай космическай көмүскэнии күүстэрин күнэ буолар. Кырдьык биһиги дойдубут көмүскэллээх буоллаҕына ханнык даҕаны түгэҥҥэ биһиги бэйэбитигэр эрэллээх буолуохпут уонна биһиги үрдүбүтүгэр ыраас, киэҥ уонна көҥүл халлаан баар буолуоҕа. Бүгүн өссө уйулҕа аналиһа баар буолбут күнэ эбит. 1896 сыллаахха Зигмунд Фрейд ыстатыйата тахсыбыт. Ол күнтэн саҕалаан бу бэлиэ күнү бэлиэтиир буолбуттар. Итиэннэ бүгүн аан дойдутааҕы харандаас күнэ буолар. Дьэ харандааһы биһиги оҕо эрдэхпититтэн үгүстүк үөрэххэ, үлэҕэ туттабыт, араас түгэннэргэ олус наадалаах тэрил буолар. Уонна бу тыл суолтатыгар иһигэр киирэр буоллахха, харандаас хайдах эрэ саха тылыгар даҕаны майгынныыр курдук ти хара таас диэбит курдук. Уоннаттан бу үчүгэйдик хасыһан көрөр буоллахха, түүр тылларыттан кэлбит тыл диэн этэллэр. Онон барыбытыгар даҕаны сыһыаннааҕа буолуо дии саныыбын. Онон харандаас күнүнэн бука барыгытыгар итии сиҥэҕэрдэ. Бүгүн кимнээх төрөөбүттэрий диэн ыйытыыга кэлэр эбит буоллаххытына, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай суруйааччыта Былатыан Ойуунскай аатынан Судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, биллиилээх суруйааччы Егор Неймохов күн сирин көрбүт күнэ буолар. Дьэ, маннык курдук биһиги бүгүҥҥү күммүт туһунан билистибит. Оттон мин быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабын. Макс сыһыарыыга биһиги нүөмэрдээхпит. Манна эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл бука барыгытыгар бары үчүгэйи, кэрэни, сырдыгы баҕарабын уонна бу түгэҥҥэ тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Саха сирин информационный биэри сарсыардаҥа таһаартын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданна. Оскуолаларга предмети учууталларга үөрэнээччи биир кэлим экзамени үрдүк балга туттардаҕына төлөбүр аныырга Владислав Гриб этии киллэрдэ. Биир кэлим экзамени төһө элбэх үөрэнээччи үрдүк балга туттарар да, соччонон учуутал бириэмийэни ылыан сөп диэн итиэннэ оскуола салалтата бириэмийэни бырыһыанын ылыаҕа диэн чопчулаан биэрдэ. Итиннэ араас таһымнаах олимпиадаларга кыайыы иһин биирдиилээн төлөбүрдэр эмиэ баар буолуохтаахтар. Биллэн турар, төлөбүр барыта федеральнай бюджеттан тыырыллыахтаах диэн общественный деятель Владислав Кирип иһитиннэрдэ. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев биир кэлим экзамени 100 балга суруйбут үөрэнээччилэргэ 100 тыһыынча солкуобай кээмэйдээх биир кэмнээх төлөбүрү уһатар туһунан быһаарыы ылынна. Саната эттэххэ, маннык өйөбүл Саха сиригэр 2022 сыллаахха киирбитэ. Бу сыллар тухары төлөбүрү 67 выпускник ылла. Онтон ааспыт сылга муҥутуур көрдөрүүнү 15 выпускник ылан турар. Россия олохтоохторо гостиницаларга түһэллэригэр Макс сыһыарыы нөҥүө балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн суруттарыахтарын сөп. Докумуону экономическай сайдыы министиэристибэтэ сүрүннүүр. Россияҕа гостиница өҥөтүн уонна даатын олохсуйар сирдэр өҥөлөрүн биэрии быраабылаларыгар уларытыылары киллэриигэ олоҕуран оҥоһулунна. Итиэннэ докумуоҥҥа ыйыллыбытынан гостиница өҥөтүн туһанааччыга Российскай Федерация гражданинын туоһулуур тус докумуона суох буоллаҕына, туһанааччы туоһулуур докумуону элбэх функциялаах информацияны информация сервиһинэн туһанан бигэргэтиэн сөп. Петр Аввакумов аатынан Горнайдааҕы киин библиотекаҕа Макар Макарович Яковлев үс кинигэлэрэ сүрэхтэннэ. Үс кинигэ тус-туспа ис хоһоонноох. Силиэстийэ уонна бэлиитикэ эридьиэстэрэ диэн кинигэҕэ ааптар Макар Макарович олоҕун кэрдиистэрин чэпчэкитэ суох оҕо сааһыттан саҕалаан институкка үөрэммит сылларын, олоҕун устарын тухары кырдьык туһугар элбэх сыллаах сыралаах үлэтин кэпсиир ааптарскай кинигэ буолар. Государство и преступность хомуурунньукка ааптар государствоҕа уонна буруйу оҥорууга хардарыта дьайыыларын сырдатар. Герой, который рядом кинигэни Макар Макарович сиэнэ суруйбут. Кинигэҕэ эһэтэ куруук холобур буоларын, элбэххэ үөрэтэрин, кининэн киэн туттарын туһунан оҕо хараҕынан суруйар. Үрдээх ааҕаллар эбит, айардарга уже бүппүт диэбиттэрэ, эбии кинигэ таҕыл диэбиттэрэ. Ол холобура мин онтон наһаа үөрэбин уонна бу төрөөбүт дойдубар Бэрдьиэстээххэ кэлэммин кинигэм презентацията буолла. Элбэх баҕа кэлбит. Мин оонньуу күлэ-таары этээччибин. Холобура устудьуоннарбар элбэх устудьуон баар буолла үчүгэйдик ыллыыбын диэн, аҕыйах устудьуон баар буолла мөлтөхтүк ыллыыбын диэн. Онон бүгүн наһаа элбэх киһи кэлбиттэн үөрэн, туох да үчүгэй үс чаастаах көрсүһүү бириэмэтэ биллибэккэ ааста. Госдумаҕа Пушкин картатын номиналын биэстэн 20 тыһыынча солкуобайга диэри улаатыннара туһунан этии киллэрдилэр. Депутаттар этэллэринэн театрдарга, музейдарга уонна киинэлэргэ билиэт сыанатын үрдээһинин толуйарга ананыаҕа диэн быһааран биэрдилэр. Маны тэҥэ картаны накопительнай гынарга итиэннэ картаны туһаныы болдьоҕо суох буолуохтааҕын туруорсаллар. Ааспыт кэмнэргэ тоҕуһуон сылларга Сунтаарга кикбоксинг спорт көрүҥэ сайда сылдьыбыта. Саҕалаабыт киһинэн Россия түүлээх тренерэ энтузиаст Анатолий Афанасьев буолла. Кини иитиллээччилэрэ аан дойду рингелигэр кикбоксиҥҥа уонна боксаҕа хас да төгүл чемпионнаан тураллар. Тренер уонна ааттаах-суоллаах спортсменнар Александр Сидоров уонна Лидия Андреева үтүө ааттарынан үс күннээх улахан турнирга Бүлүү бөлөх улуустартан 70-тан тахса оҕо күрэхтэһэ сылдьар. Оҕолор таһымнара боксаҕа үрдээбит уопсайынан барыта биллии бөҕө буолбут. Барытын курдук та билигин аараннык үчүгэй, төнүр балар билүүлэр үчүгэйдэр. Уруккуларын курдуктар. Биһиги да оҕолорбут сорохторо хаалсыбаттар. Үчүгэй үчүгэй кыахтаах оҕолору көрөн ата республикаҕа Дальний Востокка гына ыталыахтарын сөп буолла. Сонуммут итинник, биһини кытта бииргэ буолуҥ. 1995 сыллаахха Кэбээйи улууһун дьахталларын түмсүүтүн салайааччыта Клара Николаевна Иванова көҕүлээһининэн Сангаар бөһүөлэгэр Дьүөгэ диэн ааттаах эбээлэр кулууптара тэриллибит. Бу кулуупка араас идэлээх оҕо саастара сэрии ыар кэмигэр ааспыт олох кэрэ эйгэтигэр тардыһар интэриэстээх сүүрбэттэн тахса пенсионер эбээлэр түмсүбүттэр. Онон ааспыт сылга бу түмсүү 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Сиһилии кэлэр материалга Николай Федоров сырдатар. Бу курдук Кэбээйи улууһун Сангаарын ытык саастарыгар үктэммит далбар хотуттары түмсэннэр иллэҥ кэмнэрин ыллаан-туойан, иистэнэн дьүөгэлэр түмсүүгэ таараллар. Олох бары хайысхатыгар көхтөөх эбээлэр бүгүн иистэнэллэр. Ким эрэ бэйэтигэр киэргэнэр симэҕин, оттон ким эрэ оҕотугар, сиэнигэр тигэр. Уопсайа, манна уонтан тахса киһи сылдьар. Дьүөгэлэр бары бу улууспут уонна нэһилиэкпит общественнай мероприятиеларыгар көхтөөхтүк кыттабыт, кыахпыт баарынан. Уонна араас мероприятиеларга, концерттарга ыллаан-туойан, эдэр ыччакка бу сахалыы сиэри-туому тиэрдэр туһуттан кыһаллабыт. Дьүөгэ кулууп кыттыылаахтара улуус, бөһүөлэк общественнай тэрээһиннэригэр култуурунай-сырдатар олоҕор төһө кыайалларынан көмөлөһөллөр. Ол саҕана Сангаарга араас омук тоҕуоруһан олорор буолан, өбүгэ үгэһэ симэлийэн сүппэтин туһугар сахалыы сиэри-туому тутуһан таҥнан-симэнэн күн бүгүнүгэр диэри ыллаан-туойан, үҥкүүлээн кэллилэр. Бэл диэтэр билигин Сангаарга биир да сахалыы тыыннаах тэрээһин дьүөгэ түмсүүтэ суох ыытыллыбат. Бу буолла Боҕуорускай от. Манна куурабыт. Уонна кини буоллаҕына буруота билигин бу оһуор устун барыахтаах. Манна биһиги бу туох тиктим сиэммэр сиэммэр тиктим бу вот миэхэ Варвара Феликсовна көмөлөөн вот бу бэйэбэр буоллаҕына бу тиктим туохтаатым харысхал вот уонна өссө сиэннэрбэр элбэх оҥоһуум Вот, онон махтал Феликсовнаҕа. Дьүөгэлэргэ үктэниэҥ иннинэ эрдэ иистэнээһининэн дьарыктанар этиҥ дуо бэйэҥ? Суох, суох, аха, суох тутан көрбөтөҕүм, ол иһин наһаа үөрэбин. Манна киирэммин үөрэммиппиттэн. Татьяна Николаевна бэйэтэ медицина эйгэтигэр Тюрдентан тахса сыл устата үлэлээбит. Ытык сааһыгар үктэнэн дьүөгэлэргэ кэлэн астына дуоһуйа бириэмэбин атаарабын диэн санаатын үллэстэр. Оттон Агафья Константиновна Сангаарга кийиит буолан кэлбитэ 44 сыл буолла. Түмсүүгэ киирэн, бөһүөлэк бары тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк кыттар. Мин бу сахалыы зонтик өрө сылдьабын. Сахалыы оһуордах. Тобу иккис зонтигым, биир зонтиги өрбүтүм ыраатта. Антон бу иккис зонтикпын хаҥа бүтэрээри сылдьабын. Центрга, Сангаарга буолар мероприятиеларга барытыгар кыттыһабыт. Бырааһынньыктарга иһин концертга нүөмэрдэ биэрин диэтэхтэринэ ыллыыбыт, үҥкүүлүүбүт. Бөһүөлэк сайдыытыгар үлэлээн эдэр саастарынан аабыт билигин бочуоттаах сынньалаҥнарыгар олорор ытык кырдьаҕас эбэлэр тустарынан кинигэ тахсыбыта. Ааспыт үтүөкэн кэмнэри үйэ-саас тухары өйдүү-саныы сылдьыахха диэн санаанан салайтаран Варвара Феликсовна фотоальбом оҥорон таһааттарбыт. Бастаан буллаҕына маннайгы хастааттар тураллар, онтон бу манна һыйа баайа эдэрдэр киирэн иһэллэр бу. Манна олохтон барбыт кырдьаҕастарбыт эмиэ бааллар. Билигин өйдөбүнньүк буолан манна сылдьаллар. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эмиэ көмөлөспүппүт, туора турбатахпыт. Ол курдук буола бу улуустааҕы «Не бросаем своих» диэн ыстаап көҕүлээһининэн сетка өрүүтүгэр уонна итии таҥас тигиитигэр эмиэ бары көмөлөспүппүт. Бу курдук, Дьүөгэ түмсүү далбар хотуттара дьиэлэригэр хаайтаран олорбокко, кэрэҕэ дьулууру ыһыктыбакка, инникигэ эрэллээх, кэрэ кэскил кыраайдара Кэбээйи куруутун үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ туруоҕа диэн санаанан салайтаран үлэлии-хамсыы сылдьаллара үгүс дьоҥҥо үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Иван Иванов, Саҥа күн. Өссө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Билигин саамай күүтэр-көһүтэр рубрикаҕытыгар киирэбит Сулустар сүбэлэрэ. Хой. Сэттиэлэ бастакы аҥаара бэрт сэргэхтик саҕаланыа. Сэттиэлэ ортотугар бэйэҥ бэйэҕэр чэбдигирии, ырааһырыы күнүн биллэр. Дьиэҕин уоккун, үлэлиир муннуккун сууй-сот, ыраастан. Сэттиэлэ иккис аҥаарыгар улахан суолталаах тугу да былааннаама, барыта бэйэтин тэтиминэн табыллан иһиэҕэ. Оҕус. Олох бары эйгэтигэр суолталаах үлэни оҥорорго табыгастаах сэттиэлэ. Тугу туппутуҥ барыта табыллан иһиэҕэ. Туохтан да толлубакка, харса суох ылсан эрэ иһэриҥ ирдэнэр. Бу сэттиэлэҕэ саҕалаабытыҥ барыта кыайыы-хотуу аргыстаныаҕа. Бээтинсэҕэ эбии үлэ туһунан этии киирдэҕинэ, аккаастаныма. Өрөбүллэргэ дуоһуйа сынньан, көрүлээ. Игирэлэр, бу сэттиэлэҕэ кыайыы да, кыайтарыы да, хайата да баар буолуохтара. Сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт түгэннэр, кыыһырсыы баар буолуохтарын сөп. Сэттиэлэ бүтүүтэ өйгүн-санааҕын сааһыланан, инники соруктары туруорарга табыгастаах кэм. Араак, Сэттиэлэ икки бастакы күннэригэр кими баҕарар кытта уопсай тылы булуоҥ, тапсыаҥ. Саҕалаабыт дьыалаҥ барыта санааҥ хоту табыллан иһиэҕэ. Сэрэдэттэн саҕалаан көһүппэтэх өттүгүттэн араас мэһэйдэр, моһоллор баар буолуохтарын сөп. Барытыгар бэлэм буол. Хахай, сэттиэлэ саҕаланыыта иирсээнтэн, мөккүөртэн туора тутта сатаа. Киэҥ көҕүстэн, айдааны күөртээмэ, ол эйиэхэ туох да туһаны аҕалыа суоҕа. Сэттиэлэ иккис аҥаарыгар ханна эрэ кэлиэх барыах, киириэх-тахсыах санаа кэлиэ. Улахан хампаанньанан көрсүһүүлэр баар буолуохтара. Туохха барытыгар миэрэ баарын умнума, аһара барыма. Кыыс. Улахан сыралаах үлэҕэ бэлэм буол, оптуорунньуктан саҕалаан үгүс үлэ күүтэр. Ону көрөн салалтаҥ биһирэбилин биллэриэ. Доруобуйаҕын харыстан, доҕотторгун кытта алтыһаргын умнума, төлөпүөнүнэн кэпсэт эбэтэр көрүс. Чэппиэргэ таптыыр киһигин кытта кыыһырсыы баар буолуон сөп. Ону ирэ-хоро, дууһаны барытын ууран туран истиҥ кэпсэтии быһаарыаҕа. Ыйааһын. Сэттиэлэ үс бастакы күнүгэр үлэҕэ, урбааҥҥа уустуктар күүтэллэр. Биир идэлээхтэргин, салалтаҕын кытта иирсээн тахсыан сөп. Өрөбүллэргэ үчүгэйдик сынньан. Скорпион. Эн баҕа санааҥ дьиэ кэргэниҥ интэриэһин кытта быһаччы сибээстээх. Онон дьиэ кэргэнинэн остуол тула олорон сыал-сорук, торум оҥосторго табыгастаах кэм. Ити чуолаан улахан атыыны, кирэдьиити кытта ситимнээх боппуруостар. Өрөбүллэргэ үчүгэйдик утуй, сынньан. Охчут. Күүс-кыах толору, ону туһанан бу сэттиэлэҕэ хамсаммахтаан хааларыҥ ордук. Барыс киллэрин сөптөөх этиигэ барытыгар сөбүлэһэн ис. Бу сэттиэлэҕэ тус олоххор табыллыы күүтэр. Онно олоҕуран эн саамай сөптөөх уонна бигэ быһаарыныыны ылыахтааххын. Чубуку. Сэттиэлэ ортотугар диэри улахан суолталаах тугу да былааннаама. Бэйэҥ туруккун, санааҕын эн бэйэҥ эрэ көтөҕөр кыахтааххын. Үп-харчы өттүгэр барыта этэҥҥэ. Сэттиэлэ бүтүүтэ дьонноох-сэргэлээх сирдэргэ сылдьан сынньан, көрүлээ. Өрөбүл күн ханнык да дьыалабыай боппуруоһу быһаара сатаама. Сытан сынньаммытыҥ ордук. Күрүлгэн. Күүтүллүбэккэ сылдьыбыт дохуот соһуччу харчы кэлэр чинчилээх. Олус табыгастаах, барыстаах усулуобуйаҕа улахан хамсаабат баайы, холобур, дьиэни-уоту, массыынаны атылыһыаххын сөп. Доруобуйаҕар болҕомтоҕун уур, кыра соҕус ыарыы баарын тута көрдөрүнэн кэбис. Балыктар. Оптуорунньук ситиһиилээх күн. Дьыалабыай хаачыстыбаларыҥ уһуктуохтара, билиэх-көрүөх баҕаҥ күүһүрүөҕэ. Үлэҕэр эбии сорудах биэрдэхтэринэ, аккаастаныма. Өрөбүллэргэ хаһаайыстыбаҕа сыһыаннаах үлэни-хамнаһы барытын биирдэ саба тутан бөрүү сатаа. Өрүүрү, сынньанары билбэт тыа хаһаайыстыбатын эриирдээх үлэтин кытта күннэтэ тустар дьон баар буоланнар биһиги остуолбутугар өрүү бэйэ арыыта, сүөгэйэ, үүтэ, этэ дэлэй буоллаҕа. Бүгүн Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа хороҕор муостааҕы иитиигэ үгүс сыраларын уурбут үлэ дьоруойа, буойун, учуутал Петр Ионович Яковлев уонна саха далбар хотуна Христина Михайловна Антонова туһунан көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсарданнан күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирэ үрүҥ илгэни дэлэтээччи туруу үлэһит дьонунан киэн туттар. Бүгүн эһиэхэ үлэни оройуттан өрө туппут, ыччакка холобур оҥостор дьон туһунан кэпсиэм. Үлэ дьоруойа, аатырбыт ыанньыксыт Петр Ионович Яковлев Амма Наахара нэһилиэгэр 1921 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Дьонноро эрдэ өлөн, оҕо сааһа ийэҕэ истиҥ тапталын билбэккэ улааппыта. 1939 сыллаахха Петя оскуолатын туйгуннук үөрэнэн бүтэрбитэ. Онтон Дьокуускайдааҕы училищеҕа библиотечнай отделениетыгар үөрэнэ киирбитэ. Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмытыгар сытыы-хотуу Бүөтүр уолу 235 стрелковай дивизияҕа 800 бастакы стрелковай полка разведчигынан ылбыттара. Уот сэрии ортотунан Брянск, Курск, Орел куораттары босхолоспута. 1944 сыллаах ыараханнык бааһыран иккис группалаах инвалид буолан дойдутугар хорсунун иһин бойобуой мэтээллээх төннүбүтэ. Ол күһүнүттэн ыла 16 сыл устата Амма Наахара оскуолатыгар учууталынан, пионер баһаатайынан үлэлээбитэ. Кини оҕолору билии-көрүү кыһатыгар үөрэппитэ, эт-хаан өттүнэн сайыннарбыта, киһи быһыытынан үчүгэй хаачыстыбаны ииппитэ. 1960 сыллаахха Петр Яковлев Валентина Гаганова бачыымынан фермаҕа биригэдьииринэн, ыанньыксытынан, онто юбилейнай ферма старшайынан үлэлээн, үлэлэри республикаҕа аатырбыта. Петр Ионович эдэркээн оҕолорго бастыҥ опыт оскуолатын ыытара, онно ынахтан хайдах элбэх үүтү ыыры, ханнык ынах үүттээх буолуутун, билии уонна бастакы зоотехническай көрдөбүллэри үөрэтэрэ. Кинини кытары алтыһан үлэлээбит ыччат үксэ тыа хаһаайыстыбатын специалистара буолбуттара. Үлэ дьоруойа Яковлев Петр Ионович албан аата үрүлүйэ ыабыт үрүҥ илгэтэ бу күнү көмүс көлөһүнүн туоһута буолар. 1976 сыллаахха ахсынньы 23 күнүгэр социалистическай үлэ дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. Бу манна эһиги көрөҕүт ыанньыксыт Христина Михайлова Антонованы. Кристина оҕо сааһа Үөһээ Бүлүү оройуонугар Ороһуга ойон-тэбэн ааспыта. Кристина Ороһу сэттэ кылаастаах оскуолатын 1939 сыллаахха үөрэнэн бүтэрбитэ. Бүлүү педучилищетыгар киирэн үс ыйдаах начальнай кылаастар учууталларын бэлэмниир курска үөрэммитэ. 1904 1942 үөрэх сылларыгар Ороһу оскуолатын начальнай кылаастарга учууталынан үлэлээбитэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр ытык сэрии саҕаланан, олох ыараан барбыта. Үлэни кыайар эдэр доруобай дьон армияҕа бараннар сааскы ыһыы, сайыҥҥы от үлэтэ, күһүнүн от бурдук хомуура кинитэ суох ааспат этэ. Ол үрдүнэн оскуолаҕа үлэлии-үлэлии Саҥа олох колхоз комсомольскай тэрилтэтин секретарынан үлэлээн, нэһилиэк бары үлэтигэр эдэр ыччаты түбэ тардыбыта. Ити дьоҕурун таба көрөннөр оччотооҕу салалта уонна колхозтаахтар 1904 сыллаахха бу колхоз бэрэссэдээтэлинэн 23 эрэ саастаах Христина Михайловнаны талаллар. 1952 сылтан Христина Михайловна Оргууга Саҥа олох колхоз кыанньыксытынан үлэтэ саҕаламмыта уонна үгүс үөрүүнү да, ыараханы да көрсүбүтэ. Ол аайы эдэр эрчимнээх кыратыттан үлэҕэ эриллибит буолан оччотооҕу ыанньыксыт ыарахан уонна эппиэттээх үлэтин кыайбыта. Түбүктээх үлэ түмүктээх буолбута. СССР Верховнай Советын Президиумун 1966 сыл кулун тутар Үрбэкис күннээҕи ыйааҕынан Христина Михайловна Антонова Ленин орденынан наҕараадаламмыта. Кэм-кэрдии аастар, олох тутула төһө да уларыйдар, буойун учуутал дьоруой Петр Ионович Яковлев уонна саха далбар хотуна Христина Михайловна Антонова үтүө ааттара ааттана туруоҕа дии саныыбын. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Эһиги түгэн кэрэһити көрдүгүт, көрсүөххэ диэри. Горнай улууһугар фольклору сайыннарыыга утумнаахтык дьарыктанар Дария Егоровна Алексеева бу күннэргэ үбүлүөйдээх 65 сааһын туолар. Оҕо сааһыттан оһуохайы, олоҥхону өрө тутан, бу күҥҥэ үгүс дьону, оҕону уһуйан, өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарда. Кини туһунан биһиги Горнайдааҕы биир идэлээхтэрбит наһаа үчүгэй матырыйаалары оҥорон таһаардылар. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ, сэҥээриэххэйиҥ. Дарья Егоровна 61 сыллаахха Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр үлэһит дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн уус-уран тыллаах ийэтин утумнаан, оһуохай этэн улааппыта. Салҕыы айар талаанын сайыннаран, аҕыс сылларга сүрэҕин этиитинэн культурнай-сырдатар училищеҕа киирэн, анал идэни баһылаабыта. Оҕо эрдэхпиттэн ыллыыр-туойар эбиппин, атаах буоллаҕына гармошкаҕа, төрдүс кылааска гармошкаҕа оонньуур этим. Онтон арыый улаатан бараммын баяҥҥа билигин даҕаны оонньуу сылдьабын, баян олоҕум аргыһа диэхпин баҕарабын. 1990 сылларга ити ыһыллыы кэмигэр кэргэммин Алексеев Гаврил Михайловиһы кытта Бүлүү улууһугар үлэ көрдүү диэн барбыппыт. Онно Тааһаҕар орто оскуолатыгар 17 сыл музыка учууталынан уонна куруһуок учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээн, оччотооҕу оҕолорум билигин дарханнар дарханнара Иванов Станислав киэн туттар олох оҕом буолар уонна оттон билигин бу дойдубар 2007 сыллаахха дойдубар төннөн кэлэммин элбэх бу ансамбллары тэрийэммин үлэлии-хамсыы сылдьарбынан киэн туттабын. Дарья Егоровна билигин да культура, искусство эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир. Горнай улууһугар үгүс сиэр-туом, суолталаах тэрээһиннэр кини сүрүннээн ыытыллаллар. Өр сыллаах дьаныардаах үлэтэ олоҥхо, оһуохай, саха норуотун нэһилиэстибэтин пропагандаҕа ананар. Олоҥхону үөрэтиигэ бэйэтин методикатын оҥорон, үгүс дьону үөрэттэ. Фольклорун түмсүүлэригэр уһуйуллааччылара аҕыйаҕа суохтар. Оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ киниэхэ дьарыктанан ситиһиилэрэ билигин үгүс. Сева Дарья Егоровна кэлэн олох Горнайга аан бастаан фольклор диэни туох үөрэтэн барбыта. Ону сэҥээрэммит биһиги киирбиппит ол туохха ансамблга. Онон биһиги Дарья Егоровна бу искуппутун арыйбытыгар олох дьиҥнээх били сахалыы куттаах буолан олох бу хаһан да ыллаабатах, туойбатах дьону маннык хаһыаттан үөрэтэн такайан бу маннык киллэрбитэ биһи наһаа улахан махталлаахпыт. Мин Таатта улууһугар Гран-при буолбутум. Улахан баайа кубок биэрбиттэрэ. Саамай үрдүк дьоруойум толорбуппун Күлүн күллэ олоҥхотугар. сүрүн дьоруой буолбутум. Мин олоҥхоҕо сахалыы саҥарарга, толкуйдуурга, дьон-сэргэ ортотугар толлубакка саҥарарга, кэпсииргэ үөрэнэбин. Мин Дария Егоровна олус дьарыктанарга ынырык сөбүлүүбүн уонна интэриэһиргиибин. Мин сэттэ ааспыттан Дария Егоровнаҕа дьарыктанабын. Элбэх баҕайы ситиһиилэрдээхпин. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо түмэлин премиятын ылбытым. Мин ордук олоҥхолуурбун сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэххэ, интэриэһинэй тыллардаах уонна үөрэтэргэ чэпчэки. Дария Егоровна саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын, ол иһигэр олоҥхону тарҕатыыга кылаата сүҥкэн. Улуус республика уонна дойду таһымнаах культурнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан, куруук ситиһиилэнэр. Ол курдук Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар оһуохайы таһаарааччыларга бэйэтин саастыылаахтарыгар кыайыылааҕынан ааттаммыта. Итиэннэ Ил Дархан анал стипендиятынан наҕараадаламмыта. Билигин да ыччаты кытта үлэлииргэ улахан баҕалаах энтузиаст уонна актыбыыс. Саха фольклоругар уһуйуллар киһи олоҥхону, оһуохайы, тойугу, норуот ырыатын этигэр-хааныгар иҥэринэн элбэхтик үөрэтэн-сайдан иһэллэригэр баҕарар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Саҥа күн, Горнай. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Кыһыҥҥы өрүс суола сабыллыаҕыттан сайыҥҥы навигацияҕа диэри Өлүөн өрүһүнэн күн ахсын отучча хивустар, тайфуннар сылдьыахтара. Дьону таһыы киин куоракка 204 оройуон Намыв станциятыттан аллараа Бэстиэххэ диэри тэриллиэҕэ. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, ааспыт сыл күһүнүгэр Намыв станциятыгар саҥа көһүтэр пуун арыллыбыта. Үлэ министерствота анал байыаннай дьайыыга өлбүт байыастар дьиэ кэргэттэргэ пенсионнай төлөбүрү судургутуохха сөп диэн этии киллэрдилэр. Билигин төлөбүрдэри байыас өлбүт күнүттэн алта ыйга диэри көһүттэриэхтэрин сөп. Ол курдук суох буолбутун туһунан иһитиннэрии хойутаан кэлэр, ол дьиэ кэргэн кэмигэр сайабылыанньа биэрэр болдьоҕор уһаан биэрэргэ тиийэр. Саҥа көҕүлээһин докумуону оҥорууга болдьох кэмигэр итиэннэ үөскээбит уустуктары туоратарга туһуланар. Сокуон барыла аймахтарыгар биэнсийэ сыл аҥара ааспытын да кэннэ аахсарга кыах биэрэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин түөлбэлэрин олохтоохторо харысхал сеткалары өрүүгэ түмсэллэр. Түмэн уопсастыбаннай киин волонтердара сыл саҕаланыаҕыттан номнуо 300 миэтэрэ харысхал сиэккэлэри өрөн, анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар ыыттылар. Онтон сыллата Түмэн киин волонтердарыгар түөлбэ олохтоохторо кэлэн күүс-көмө буолаллар. Майа сэлиэнньэтигэр баар 16 түөлбэ сетка өрүүтүгэр үлэни кулун тутар ыйтан саҕалаабыттара. Түөлбэлэрэ анал испииһэк оҥостон иккилии күнү анаан үлэлииллэр. Билигин бу ковровойынан өрө сылдьабыт сөп. Көбүөр курдук манна буолла холобура таҥаспыт арыы кыра барар уонна буолла били хараҕа гинэ суох көстүбэт уонна өтөргө дылы оттон мастан иҥнибэт. Маны техниканы да хабарга бэйэлэрин да бүрүнэллэригэр харысхаллаах буоллуннар диэн оҥоробут. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Бэрдьигэстээх мастарыскыайын төрүттээччилэригэр Мария Васильевнаҕа уонна Василий Авсентьевич Мохначевскайдарга анаммыт өйдөбүнньүк киэһэтэ буолла. Биллиилээх этнографтар Мария Васильевна уонна Авсентий Мохначевскайдар саха төрүт култууратын, ол иһигэр музыкальнай инструменнары уонна фольклору харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга улахан үтүөлээхтэр. Кинилэр мастарыскыайдара норуот маастардарын түмэр уонна култуураны тилиннэрэр киин буолар. Тэрээһин Василий Авксентьевич төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Махачевскайдар дьиэ кэргэттэрин кытары биһи музейбыт ыкса сибээстээх. Тоҕо диэтэргин күннэтэ биһиги музейбытыгар кэлэр посетителлэр кинилэр илиилэринэн оҥортобут музыкальнай инструменнарын көрөллөр. Уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги анааммыт маннык кыракый үгэс буолбут биһиги открыткаларбытын бэлэх уунуохпут ыалдьыттарбытыгар. Бу открытка биир өттүтүгэр QR-кодтаах. Бу QR-кодка буллаҕына 2016 сыллаахха манна эмиэ улахан тэрээһин буолбута. Ону оччолорго кэлэн ахтыбыт дьоннор ахтыылара барыта манна киирэн турар. Суол үлэһиттэригэр конькобежная эстафета Лена өрүһү туоруур муус туорааһыныгар ааста. Бу Саха сирин суол үлэһиттэрин ортолоругар кыһыҥҥы спорка бастакы күрэхтэһии буолар. Спортивнай күрэхтэһии үлэһиттэр спортивнай туруктарын бөҕөргөтөр, итиэннэ кыһыҥҥы суоллары оҥоруу үрдүк таһымҥа турарын көрдөрөр. Күрэхтэһии биэс бастыҥ бэдэрээттии тэрилтэ өйөбүлүнэн ыытылынна. Итиэннэ сылын ахсын ыытыллар спартакиада быһыытынан үгэскэ кубулуйуон сөбүн былааннаатылар. Ол курдук кэлэр сылга бу күрэҕи сайыннаран программаҕа хоккей, биатлон курдук көрүҥнэри киллэрэр былааннаахтар. Бу быйылгы кыһыҥҥы мероприятиены таһырдьа оҥоһоҥҥут хаҥкылаан күрэхтэһии тэрдибит. Ледовая переправа оҥорбут күрэхтэһиибит үчүгэй баайдык түргэн баайдык ааста. Оттон күрэхтэһии күрэхтэһии курдук ким эрэ хотто, ким эрэ хоттордо. Ол гынан баран хаамай туохпут диэн үчүгэй диэн это кыттыы барыларыгар баар этэ. Ол иһин маннык традицияны соблюдайдыахпыт диэн эмиэ бигэргэтэбит. Сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Кулун тутар уонахсыс күнүттэн 21 күннэригэр диэри Сахалиҥҥа Уһук Илин уокурук чемпионата буолан ааста. Харбааһыҥҥа ананан ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ биһиги спортсменнарбыт чаҕылхай көрдөрүүлэри аҕаллылар. Саха сиригэр ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук Чолбон спортивнай оскуола дириэктэрэ Петр Черкашин, Харбааһыҥы успуорт маастарыгар хандьыдаат Дарина Обулахова уонна Харбааһыҥы успуорт маастарыгар хандьыдаат Юрий Говоров. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Бастатан туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, үрдүк көрдөрүүлэри аҕалбыккытыгар уонна дьэ Петр эн биһи кэпсэтэн саҕалыахха. Дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэххэ эрэ бу чемпионат туһунан. Бу чемпионат сыллата буолар. Бу Дальний Востокпут хаамай күүстээх харбааччылар тиийэннэр кытталлар. Онтон бу биһи оҕолорбут быйыл тиийэннэр уопсай 29 медали баһаҕабыт сиригэр хомуйан кыайан-хотон кэллилэр. Ол курдук кыһыл көмүс аҕыс медаль, үрүҥ көмүс тоҕус медаль уонна бронза алта медали аҕаллар. Эхэби наһаа үчүгэйдэ. Онтон биһи олуһун диэн үөрэ-көтө астына сылдьабыт. Той этэргин оҕолорбут сыл аайы бэйэлэрин маннык результаттарын тупсаран иһэллэр, бэйэлэрэ хайдан иһэллэр, күндүлэрэ үчүгэй буолан иһэр. Оннооҕор былырыын биир эмиэ уолбут Алексей Лапшин диэн бу чемпионакка тиийэн Дальний Восток рекордун оҥорбута. Бу холуур биһиэхэ улахан хайҕабыллаах оһол диэн тиэхэ наада. Оҕолорбут маннык кытталлара, киирсэллэрэ тоойдоххуна биһиги оскуолабыт 2018 сылтан хаҥардыы тэриллэн бу үлэлээн эрэр. Уон да сыл буола илик. Оннуттан бу маннык курдук оҕолорбут ситиһэллэрэ наһаа үчүгэй. Тренердэр үлэлэрин түмүгэ буолар. Тобу буолар сөптөөх тренерский состав үлэтэ, сөптөөх методика, оннуттан болҕомто уурааһына буолла. Дьэ оҕолору кытта кэпсэтиэххэ, хас сааскытыттан харбааһынынан дьарыктанан саҕалаабыккытый? Аҕыы сааспыттан. Онтон мин тоҕус сааспар Панина Анна Васильевна кэллим. Онтон Грин Виктория Евгеньевнаҕа уонна Лапшина Олег Витальевичка көспүтүм уонна билигин дьарыктанабын. Олох кыра ааскытыттан саҕалаабыт эбиккит дии. Кырдьык, хас биирдии оҕо кыра эрдэҕиттэн биир спорт хайысхатын тутустаҕына, оттон ситиһии даҕаны кэлэрэ чуолкай буоллаҕа дии. Онон ол ситиһии кэлэрэ кырдьык хас даҕаны сыллаах үлэ түмүгэ диэтэхпитинэ бука омуннааһын буолбата буолуо. Онтон дьэ күннээҕи режимгит хайдах ааһарый? Бу хас биирдии спортсмен дьарыга, үөрэҕэ, ону барытын дьүөрэлээһинэ уонна аһыыра им барыта киирэр буоллаҕа дии. Оттон биһиги сарсыарда 5 чааска турабыт. Алта чааска бастакы дьарык саҕаланар. Онтон үргүдьү оскуолаҕа бараҕыт, барабыт аҕыс чааска. Обед диэки кэлэбит дьиэтигэр, онно эбиттиибит, дьиэлэнии оҥоробут уонна төрт чааска иккис дьарык саҕаланар. Ата аҥаар диэки бүтэр, сэттэ аҥаар Дьиэбэр баар буолабыт, аһыыбыт, сынньанабыт уонна уон чааска утуйабыт уже. Тыый, күн олох тэтимнээхтик ааһар эбит. Хас биирдии чаас, хас биирдии мүнүүтэ барыта олох дьарыкка, сайдыыга, үүнүүгэ анаммыта тута харахха быраҕыллар. Онтон дьэ, хаһан күрэхтэһэн уонна ситиһэн саҕалаабыккытый? Холобура, бастакы күрэхтэһии, мэтээллэр, бу спорт маастарыгар хандьыдаат диэн ааты хаһан ылбыккытый? Төрдүс кылааскан элбэх күрэһи кыайбытым, республиканы ДФО-ну. КМС норматын ахсыс кылааска толорбутум. Наһаа үчүгэй дии. Бу КМС диэн кырдьык улахан үлэттэн кэлэр буоллаҕа. Онтон спордунан дьарыктаныахтарын баҕарар оҕолорго туох баҕа санааны тиэрдиэ этигитий? Оттон билигин спорт көрүҥэ элбэх бытта. Бэйэн сөбүлүүр көрүҥү тал уонна туохха да кыаммакка дьарыктан бэйэҕэр эрэн. Кырдьык киһи бэйэтигэр эрэллээх буоллаҕына ханнык баҕар хайысхаҕа чаҕылхай көрдөрүүлэри аҕалан, оттон уопсайынан олоҕун устатын тухары эрэллээхтик баран иһэр буоллаҕа дии. Дьэ оттон Петр, бу оҕолорбут кэпсээннэрин иһиттибит, олох кыра аастарыттан саҕалаабыт эбиттэр. Кырдьык бу оҕо төһөннөн эрдэ дьарыктанан саҕалыыр хоччонон оттон туох буолар буоллаҕа дии бу спорт көрүҥүн тутустаҕына ситиһиитэ даҕаны элбэх буолар, баһылыырыгар даҕаны холку буолар диэн санаан этэллэр. Ону сөбүлэһэҕин да? Тоннукка сөбүлэһэбин. Bundan холор биһи түгэни туһанан бу оҕолорбут, чемпионнарбыт төрөппүттэрин махтаныппытын баҕарабыт. Холор бу оҕолорун 5 чааска туруораннар, аһатаннар, кинилэр режимнарынан, кинилэр питанияларынан, кинилэр олохторунан олороллор була. Ол түмүгэ бу маннык кыайыылар кэлэллэр диэн тихмаарабын. Потоосунан биһиэхэ билигин Хахабыт сиригэр холор систематически дьарыктанааһын түмүгүнэн Дальний Востокка бастакы миэстэ таҕыстыбыт. Онон холор дойду президенэ Владимир Владимирович Путин 30 сылга дылы онтон тахса бырыһыҥҥа тиийиэхтээххит диэн задача туруорбута. Онтон бу хаха эрэ бүгүҥҥү күҥҥэ холор бу мин спорт сөптөөх үлэтэ холор бу Леонид Николаевич биһи министрбыт кини халыйыытынан холор бүгүҥҥү күҥҥэ 64 сылы 8 бырыһыҥҥа таҕыста. Үббэ алта сылга. Ол иһин биһиэхэттэн хэттуонтан лаппа таһаарыахпыт диэн биһи эрэллээхпит. Хэп оннотон холобур бу биһи оҕолорбут кинилэр кыайыылара, хотууларын бу күөх экранын эһиги көрдөрөр, кырдатар буолаҥҥыт түгэни туһунан махтаныахха. Холобур атын бу биир дойдулаахтарбыт Саха сирин олохтоохторо көрөннөр холобур бу харбааһыҥҥа хэп бу оҕолору бу оҕолор атын дьоннору холобур мотивациялаан диэхэ нуччалыы пропагандалаан холобур биһиэхэ Чолбоҥҥо Сыл аайы дьон сылдьар ахсаана элбээн, улаатан, кэҥээн иһэр этэргэ дылы баппаппыт даҕаны. Ол иһин оттон нуччалыы эттэххэ биһи бу харбааһын билиҥҥи Саха сиригэр ажиотажный диэххэ сөп. Кырдьык, элбэх туохха эрэлгэ сирдиир спорт көрүҥэ буолар буллаҕа дии. Бары даҕаны эрэнэбит, күүтэбит, оҕолорбутугар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна бу Сахабыт сиригэр сөптөөх инфраструктура баар буолан бу спорт хайысхата сайдан эрэрэ буолуо дии. Туох дии аныгыны холобура Дьокуускай куоракка хас даҕаны бассейн баарын билэбит. Уонна улуустарга даҕаны холобура арыллан эрэллэр дии. Арыллан эрэллэр. То бу биһи үрдүкэ салалтабыт холобур сөптөөх түк инникини көрөн наардаан холобур бу маннык элбэх улахан спорт уораҕайдарын тутаннар билигин холобур биһиэхэ элбэх баа дьарыктанааччы киһи баар буолла. Холобур биһи хоҕуруу сылдьабыт. Маннык курдук үчүгэй Триумф, Дохсун, Модун, бу Чолбон курдук улахан үчүгэй кыраһыабай зданиялар суохтара. Ол бу биһиэхэ Дети Азии баар буолан бу маннык улахан спорт заллары, комплекстары тутаннар бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ Саха сиригэр дьон ахсаана, дьарыктанааччы ахсаана элбээн иһэр. Эп холобур биһи среди любителей диэн күрэхтэһии оҥоробут плаваниеҕа харбааһыҥҥа. Бу муус устар 11 күнүгэр буолуохтаах. Бу манна холобур 300 киһи уже хуруттарда. Оттон статистиканы ылан көрөр этэрэй буоллахха 5 сыл анараа өттүгэр ити же күрэхтэһиигэ нэһиилэ 5 эрэ киһи дьарыктанар этэ. Онтон билигин холобур бу сөптөөх пропаганда баран, сөптөөх үлэ баран, холобур дьон олох өссө баҕараллар. Биһи 300 эрэ киһини лот биэрбиппит, онно холобур бу разы биир күн иһигэр туолбута. Чэгиэн турук, чөл өй-санаа, спортка таптал, норуот инникитигэр үчүгэй дьайыылааҕа саарбахтаммат. Онон дьэ бука барыгытыгар өстүгүл ситиһиилэри махтал бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар уонна харбааһыҥҥа өссө даҕаны элбэх ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэн эрэл санаабытын этэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон дьэ спорт тиэмэтигэр киирбитчэ Чэгиэн диэн ааттаах биһиги рубрикалаахпыт. Бу рубрика көмөтүнэн эһиги доруобуйаҕа сөптөөх хардыылары оҥорууга, чөл туруктаах сылдьарга элбэҕи билиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Онон кэлэр материалга болҕойуоххайыҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Билигин биллэрин курдук хас биирдии киһиэхэ улаханыттан, сааһыттан тутулуга суох остеохондроз диэн ыарыы наһаа баар. Ону биһиги хайдах билэбитий? Бу остеохондроз моонньу да өттүгүтүгэр бар буолар, көхсү өттүтүгэр грудной остеохондроз диэн, эбэтэр поясничный диэн сис остеохондроһа. Маны бу хайдах кинилэр туспа-туспа ыарыылары биэрэллэр. Аха, моонньу өттүтэ биһиэхэ бу төбө ыарыытынан кэлиэн сөп, эбэтэр илиибитигэр бу утуйан хаалбыт курдук Онтон көхсү остеохондроһа, бу груднойда, бу буоллаҕына сүрэх ыарыыта курдук буолуон сөп, эбэтэр бу ойоҕосторбутугар межреберная невралгия диэн ааттанар. Ол оннук эмиэ буолуон сөп, эбэтэр куруук уһун кэмҥэ ыалдьар бу киһи хамсанарыгар мэһэйдиир ыарыы буолуон сөп. Онтон сис остеохондроһа бу атахпытыгар биэриэҕин сөп. Киһи хаамарыгар мэһэйдиир, киһи ыйааһынын атаҕыгар биэрэригэр мэһэйдиир. Остеохондроһу билэр туһугар рентгенограмма оҥоробут, компьютернай томография уонна саамай барытын көрдөрөр МРТ буолар. Эмтэниитэ медикаментознай, ол аата саамай ыарыыта бэргии сылдьар, тымныйыытын арыы устар, ыарыытын арыы мүлүрүтэр, эми иһэбит эбэтэр укол. Онтон физиотерапия эмиэ бу барыта бииргэ буолуохтаах тэҥҥэ ыытыллыахтаах. Физиотерапия ол аата уотунан, аппаратынан эмтэнии. Уонна ЛФК, лечебная физкультура диэн. ЛФК диэн, ол та лечебная физкультура куруук эрчиллиилэри оҥоро сылдьыахтаахпыт. Аха, бүгүн сүбэ курдук остеохондрозка сөптөөх аҕыйах эрчиллиилэри көрдөрүөхпүн баҕарабын. Маанньа остеохондроһугар маннык эрчиллиилэри оҥоруохпутун сөп. Биллэр турар бастаан ирэр туһугар бу тыынааһын, маннык эти-сиини бэлэмниибит. Ол кэннэ бу хамсаабакка эрэ күүрээһин диэн моонньуга моонньу былчыҥнарыгар аналлаах эрчиллии. Маннык өрө тыынааһын уонна гынарбытыгар бу күүрэбит, илиибит кэтэхпитин баттыыр, кэтэхпит илиибитин баттыыр. Өрө тыынарбытыгар ыытан биэрэбит. Гынан баран эмиэ күүрэбит. Ити курдук хаста даҕаны хатылыыбыт. Онтон бу утары эмиэ оннук курдук эрчиллии. Ол эбэтэр тыын таһаарарбытыгар куруук күүрээһиммит тыын таһаарарбытыгар буолуохтаах. Онтон тыын өрө тыынарбытыгар бу сынньанар кэммит диэн буолуохтаах. Иккис эрчиллиибит бу көҕүс остеохондроһугар аналлаах уонна бу лопатка былчыҥнарыгар плечевой пояс бу санныбыт былчыҥнарыгар аналлаах. Өрө тыынабыт, Тыыммытын таһаарабыт. Ити курдук хаста даҕаны миэх хатылыыбыт. Алта, сэттэ, самай кырата да уонна уоҥҥа, 12-ге дылы. Хатылаатахпытына үчүгэй. Ити эрчиллиилэр күн аайы оҥоһуллуохтаахтар. Үһүс эрчиллии сис остеохондроһугар аналлаах. Саамай наадалаах эрчиллии буолар. Өрө тыынабыт уонна бу тыын таһаарарбытыгар сиспит аллараа өттүтэ үөһэ тахсар. Сис сытар, бу крестец уонна копчик өрө көтөҕөбүт. Бу эрчиллиигэ тоноҕос төгүрүйэр. Ол аата сис уһаан биэрэр. Сис бу позвоноктарын быыстара уһаан биэрэр. Ол иһин бу аата ыарыыны суох оҥорор эрчиллиигэ эмиэ киирсэр. Гынан инник хаста даҕаны хатылыыбыт. Бу эрчиллии уопсай тоноҕос туругар наадалаах эрчиллии буолар. Бу тоноҕос кытыытынааҕы былчыҥнары биһиги кытаатыннаран биэрэбит. Тоноҕоспутун үчүгэйдик тута сылдьарын туһугар. Маннык курдук бу илиибитин эмиэ киллэрэн биэриэхпитин сөп. Атахпытын кытта утары-утары илиибит уҥа атах, хаҥас илии. Бу эрчиллиилэри туһанан, күннэтэ оҥоро сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаан, чэгиэн буолуҥ. Быйыл Исидор Барахов аатын сүгэр Үөһээ Бүлүү оскуолата үбүлүөйдээх 105 сылын бэлиэтиир. Онон сиэттэрэн 2026 сылга Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэхтээһин сылын биллэрбиттэрэ. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Василий Васильевич Чинухов, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна Анатолий Викторович Захаров уонна Исидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх оскуола дириэктэрэ Семен Анатольевич Михалев. Үтүө сырдына. Бастатан туран ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэ кырдьык бу улууска саамай кырдьаҕас уонна саамай улахан оскуола буолар. Уонна манна бэлиэтиир тоҕоостоох үс норуодунай учуутал кынаттанан тахсыбыт оскуолата. Дьэ, Василий Васильевич, кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха. Эн өр сыл дириэктэрдээбитиҥ, бэйэҥ бу оскуолаҕа хас даҕаны сыл үлэлээбитиҥ. Тус бэйэҥ хайдах ахтыаҥ этэй бу оскуола туһунан? Да, үтүө күн буоллун бар дьоммор Барахаптарга уонна күөх экраны сэҥээрэччилэргэ. Бу олорон санаатахпына, мин оччотооҕу эдэр учуутал 50 сылын ырааттыгар 1976 сыллаахха Барахов оскуола 100 сыллаах үбүлүөйүн сүүрэн-көтөн тэрийсибит эбиппин. Ол кэнниттэн мин төрдүнчэ сыл устата уонна кэлин атын да үлэҕэ көстөрбүн күн бүгүҥҥэ дылы Барахов оскуолатын кытта алтыһан үлэлии сылдьабын. Онно мин бииргэ үлэлээбит коллегаларым, сүүһүнэн коллегаларым уонна тыһыынчаннан үөрэнээччилэр бу Саха сиригэр киэҥник биллибит, ол ону ааһан Россияҕа киэҥник биллибит Барахов аатынан орто оскуола туһунан икки түгэни ахтыбатахпына арааһа миигин хомуруйа саныахтара диэн. Бастакытынан бу Исидор Никифорович Барахов аатын сүгэр биһиги Үөһээ Бүлүү улууска аан маҥнайгынан үөрэх кыһата буолбут Барахов аатын орто оскуола 1957 сыллаахха саха саарына биһиги автономиятын турууласпыт уоннаттан билин кыраайы үөрэтээччилэр уонна ону билэ-көрө сатааччылар бэркэ диэн билэллэр. 1920 кыһыллаахха бу кулҕаттаах кулун тутарга саха норуотун оччотооҕу кыһыл террортан быыһаабыт Исидор Никифорович Барахов аатын 1957 сыллаахтан сүгэр. Ол саҕана биһиги Барахов оскуолаҕа үлэлээбит уонна үөрэммит ыччат дьону ытыктыыр, убаастыыр киһибит Дмитрий Спиридонович Спиридонов эдэр дириэктэр күүстээхтик туруорсан реабилитация Исидор Никифорович реабилитацияламмытын сыл буолаатын кытта туруорсан бу кини аатын бу оскуолаҕа сүктэрбитэ уонна оттонтон тахха устата бу биһиги оскуолабыт Исидор Никифорович Барахов аатын өрө сүгэн кэллэ. Уонна түгэнинэн туһанаммын мин 1975 сыллаахха Барахов оскуолатыгар кэлбитим сүрдээх үчүгэй коллективка уонна сүрдээх үчүгэй салайааччыларга мин ахтан ааһыам этэ хайаан даҕаны Дмитрий Спиридонович Спиридонов туһунан кини биһиги оскуолабытын отучча сыл устата салайбыта уонна ол салайбыт үлэтэ түмүктээх буолан Россия РСФСР уонна Саха Республикатын үтүөлээх учууталынан тыһыынчаннан оҕону иитэн сүүһүнэн учууталлары тыһыынчаннан оҕолору иитэн таһаарбыт үтүө өҥөлөөх киһи. Мин урут даҕаны билигин даҕаны куруук этэбин өскөтүн Исидор Никифорович Барахов аатынан орто оскуолаттан куорсун анньынан маҥнайгы уонна бүтэһик Советский Союз народный учителя Михаил Андреевич Алексеев, Саха Республикатын народный учителя Василий Сопрунович Долгунов уонна бу аҕыйах сыллаах үтүө Россия народный учителын аатын сүкпүт Виктор Петрович Потапов үһүөн Барахов оскуолаттан курсунан тахсыбыттара. Ол онно биһиги бэккэ билэбит, кинилэр ааттара дорҕоонноохтук ааттанан биһиги халайааччыбыт Дмитрий Спиридонович Спиридонов аата бастакынынан ааттаныахтаах. Тоҕо диэтэххэ, өр сылларга салайар үлэ мин билэбин ханнык баҕара коллектив производственный коллектив да буолун, үөрэх кыһата да буолун, атын да тэрилтэ буолун салайааччытыттан сүрдээх тутулуктаах. Бу салайааччы бэйэтин бириэмэтигэр кини үлэһиттэриттэн даҕаны тахсыбыт, бэйэтиттэн тахсыбыт саҕахтары күөдьүтэн маннык далааһыннаах хамсааһыннары таһаарарыгар таһаарарыгар диэн. Ити маҥнайгыта иккиһинэн буоллаҕына бу Бараахап аатынан орто оскуола бу 1960 сыллардаахха республикаҕа киэҥник биллибит физико-математическай хамсааһыны саҕалаабыт оскуола буолар. Ол күн бүгүнүгэр дылы маннык салҕанан бара турар. Кини Бараахап оскуолаттан кынаттанан тахсыбыт оччотооҕу иккис оскуола билигин Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай лицей-интернат народный учуутал Михаил Андреевич Алексеев аатын сүгэр үөрэх кыһата кини үлэтин-хамнаһын салгыыр. Онтон тус бэйэм оскуолаҕа үлэм туһунан кылгастык этэр буоллахха, мин аан бастаан Бүлүүтээҕи физическэй училищены бүтэрэн бараммын Барахов оскуолатыгар кэлбитим. Ол онно дьоһуннаах коллективка кэлэн кэлэн үлэлээппин күн бүгүн махтана саныыбын. Мин бииргэ үлэлээбит учууталларбын, үлэһиттэрбин үлэһиттэрбиттэн улуус үөрэҕин салайбыт Геннадий Васильевич Кононов, Василий Евгеньевич Василий Евгений Данилович Васильев уонна Иван Иванович Кондаков өр сылларга үөрэҕирин салайбыттара. Онно ахтан аһардахха наада биһиги үөрэнээччибит физическай наука оскуолабыт үөрэнээччитэ физическай наука доктора Федосия Васильевна Габышеваны Государственнай Думаҕа бэһис суругун депутаттан олорор Федот Семенович Тумусову уонна өр сылларга үлэлээбит бииргэ үлэлээбит коллегаларбар уонна хас тыһыынчаннан Бараахап аатынан орто оскуола үөрэнээччилэригэр бу түгэнинэн туһанаммын итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдиэм этэ уонна бу быйылгы дьылга биһиги улууспутугар үөрэҕири суолтатын үрдүктүк тутаннар үөрэҕири сылын биллэрбиттэринэ бу маннык тэрээһиннэр салҕаныахтара онно кэлэҥҥит билсэҥҥит оҕо сааскытын санааҥҥыт бэҕэһээҥҥини ахтан бүгүҥҥүнү көрөн билэн сарсыҥҥыны былааннаһан торумнаһан көхтөөх кыттыыны ыларгытыгар баҕарабын. Олус үчүгэй кэпсээн, Василий Васильевич, махтал. Онуоха дьэ эн дириэктэрдии сылдьаҥҥын эдэр көлүөнэ учууталлары кэлэр кэскили эмиэ үөрэтэн, такайан бу салайааччы оҥорбут эбиккин. Ол курдук эн солбуйааччыҥ эмиэ дириэктэр буолан турардаах. Уонна эн аттыгар бүгүн кэлэн эмиэ олорор. Анатолий Викторович, дьэ бэйэҥ дириэктэрдээбит сылларгын хайдах ахтыаҥ этэй? Оттон мин 2006 сылтан, 2012 сылтан буолла. 2006 сылтан Исидор Барахабаатын оскуолаҕа баһылай баласчан Охабын ырыытынан кэлбитим. Онтон онно учууталын хаалаабытым. Уонна 2012 сылтан директордаан хаалаабытым. Оттон бу үлэлиир кэммитигэр буоллаҕына туох баар ырабытын биһиги үөрэх хаачыстыбатын үрдэтиигэ уурбуппут, анаабыппыт. Оннотон ол вопростарга элбэх отон бустуктар бааллар этэ, элбэх вопростар быһаарсыбыппыт, элбэх вопростар кыайан быһаарыллыбатахтара, дьоннук үллэ сатаабыппыт диэн. Ити быһаарыллыбыт вопростарга киирэр буоллахха тугу Отон туох диэн билигин даҕаны уонна ол даһаҕына үөрэх хаачыстыбата үрдээх улахан болҕомто ууруллар этэ. Ол курдук отон рейтингованиелар хааламмыттара, ол онно үрдүк көрдөрүүлэри осунан республика министерство өттүттэн оннук хорукта тураллар этэ. Үөрэх хаалтын өттүттэн эмиэ ол оннуттан ол ирдэбиллэргэ сөптөөхтүк бэлэмнэнии, сөптөөх үлэлэри тэрийээһин. То уонна ол онно куһаҕаны оһохтук үлээппит диэн саныыбын. Ол курдук элбэх предметтэринэн бу республика, улуус республика Россия таһынан эмиэ миэстэлэр бааллар этэ. Өтүгүнэн туһанан этиэхпин баарабын бу бииргэ үлэлээбит коллегаларбар уонна төрөппүттэрбэр, үөрэнээччилэрбэр махталбын биллэрэбин. Дьэ, оскуола билиҥҥитин туһунан Семен Анатольевич сырдатыахха эрэ. Үтүө сарсыарданан, оттон Исидор Никифорович Барахов аатынан оскуолаҕа бүгүҥҥү күннээҕи туругунан 638 үөрэнээччи, 27 кылаас комплегынан үөрэнэ олороллор. Бу манна Үөһээ Бүлүү улууһун хүрбэ үөрэнээччилэрин хүрбэ биир бырыһыана барыта бу биир оскуолаҕа киирэн үөрэнэ, үлэлии-хамныы сылдьабыт. Бу манна оттон бүгүҥҥү күн туругунан оҕолорбут бу Анатолий Викторович эппитин курдук үөрэх хаачыстыбата өттүгэр ситиһиилэрбит элбэхтэр. Араас олимпиадаларга, НПК-ларга биһи дьоммут үчүгэйдик кытталлар. Семен Анатольевич, дьэ, бу туһунан биһиги салгыы кэпсэтиэхпит, кылгас угуйук кэнниттэн. Күндү көрөөччүлэр, ыраах тэйимэҥ, саҥа чааска көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрөҕүт уонна биһиги саҥа чааска ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук, Үөһээ Бүлүү улууһугар бу Исидор Барахов аатынан оскуола төрүттэммитэ 105 сыла быйыл. Онно анаан үгүс элбэх тэрээһиннэр буола тураллар уонна улууска үөрэҕирии сыла биллэриллибитэ. Дьэ, ол туһунан биһиги салгыы Бу түгэҥҥэ кэпсэтэбит. Биһиэхэ бүгүн үс дириэктэр ыалдьыттыы олороллор. Онуттан Семен Анатольевич кэпсэтиибитин салгыы ыытыахха. Оскуола билиҥҥитэ. Оскуола билиҥҥитэ 2 тыһыынча сыллар хааланыыларыттан дириҥэтэн үөрэтии отдельный предметтэри дириҥэтэн үөрэтии диэн программаҕа киирэн үлэлии олоробут. Инньэ гынан биология, химия, саха тыла, нуучча тыла, английскай тыл, математика, физика предметтэрин ордук дириҥэтэн үөрэтэбит. Ол онно оҕолорбут тыл улахан да оскуола быһыытынан уонна оҕолорбут элбэхтэринэн, үчүгэйдэринэн улууспутугар инники сылдьабыт. Биһиэхэ оскуолабытыгар били первые всегда должны быть первыми диэн девизтээхпит. Ол кэннигэр барах билиҥҥи бараховистар ол уруккаттан этиллибит девиһи өрө тутаннар үөрэххэ даҕаны, спортка даҕаны, культураҕа даҕаны бары өттүнэн кыахтаахтык үлэлии үлэлэһэ сылдьаллар. Окудоттон киэн тутта этиэхпин баҕарабын холобура Михайлова Люба диэн онус кылаас үөрэнээччитэ. Кини буллаҕына бу ааспыт сылга кыайыах уһун сылыгар аналлаах били воин диэн манна оонньуу буолбута дии. Бу манна Саха сирэ хамаандата бастаабыта. Ол онно тыа оскуолатыттан биһиги эрэ үөрэнээччибит бу команда иһэ киирбитэ. Ол Саха сирин көмүскээбит үөрэнээччилэр бары куорат куорат оҕолоро этэ. Инньэ гынан холобура бу Любаннан киэн тутта этэбин. Львов Саша диэн ахсыс кылаас үөрэнээччитэ быйыл физика уонна математика Россия таһымыгар улахан ситиһиилэннэ. Итиннэн эмиэ биһи киэн туттабыт. Ити курдук кэпсээтэххэ элбэх буоллаа дии. Буоллаҕа дии. Кырдьык, маннык киэн туттар дьонноох, сэргэлээх буоллахха оскуола албан аата киэҥ сиринэн тэлэһийэ көтөн элбэх дьону түмэр биир санааҕа уонна инникигэ, сырдыкка, кэрэҕэ эрэл санаата үөскүүр буоллаҕа дии. Дьэ, тэрээһиннэргэ киириэххэ. Быйыл Үөһээ Бүлүү улууһа үөрэҕирии сылынан биллэрдэ улууска. Онуоха дьэ олунньу ыйтан саҕалаан тэрээһин бөҕөтө буола турар эбит. Ото бу манна улахан юбилейнай программа ылыллан турар. Ылы быһа барыахтаах. Биһиэнэ үөрэҕириибит үөрэхтээһин сыла аны кэлэр сыл сүүрбэһиттэ сылга онус олунньу онус күнүгэр дылы буолар. Ол онно тэлиэгирээччи барар. Оруобуна оройуоммут төрөөбүт күнүгэр улахан юбилейнай фестиваль буолбута. Онтон бу уол баарыгар бу үс күннээх Дьокуускай куоракка кэлэн эмиэ дьоммутун-сэргэбитин тигэр үлэбитин-хамнаспытын көрдөрөн тэрээһиннэргэ бу кытта кэлэ сылдьабыт. Онтон оскуолабыт бэйэбит сүрүн юбилейа ахсынньы төрдүс бэһис күннэригэр турар. Онон сылы быһа тэрээһиннэр барыахтара. Туох быһыытынан эттэххэ, билигин уустук кэмҥэ олоробут. Аан дойду да балаһыанньата уустук, Россия да балаһыанньата уустук, ол да буоллар ол уустук диэн юбилейы хайдах да көһөрөн кэбиһэр кыахпыт суох. Ол иһин оччоттон даҕаны билигин даҕаны Үөһээ Бүлүүлэр, Бараховецтар бары түмсүүлээх дьоммут. Ол иһин өссө төгүл ыҥырыам этэ бары Бараховецтары Бу билиигэ киэҥ олох киэҥ аартыгар атаарбыт оскуолабыт юбилейын бары түмсэн, бары биир санааҕа киирэн үчүгэйдик өйгө-санааҕа хаалар курдук бэлиэтиэххэйин диэн ыҥырабын. Махтал буолуохтун Семен Анатольевич, Василий Васильевич, Анатолий Викторович бүгүн сарсыарда кэлэн. киэҥ кэпсээн кэрэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ биэрбиккитигэр уонна ытык сылгытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Үөһээ Бүлүүлэр кырдьык үгүс дьоҥҥо-сэргэҕэ барыбытыгар холобур буолаҕыт бу үөрэҕирии систиэмэтигэр. Онон бу тэрээһиннэргит барыта өрөгөйдөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык ааһалларыгар баҕарабын. Махтал буолуохтун. Махтал эһиэхэ. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа чааска үктэммитчэ биһиги күн-дьыл туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 5 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 6 градус тымныы, күнүһүн 6 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 8 градус тымныы, 5 градус сылаас, Бүлүү сүнньүнэн 9 градус тымныы, 6 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 2 градус тымныы, 1 градус сылаас, арҕаа улуустарга 9 градус тымныы, 5 градус сылаас, Халыман диир улуустарыгар 10 градус тымныы, 2 градус сылаас, Дьааҥыга 9 градус тымныы, 3 градус сылаас, хотугулуур арҕаа улуустарга 13 градус тымныы, бу сарсыардааҥы туругунан күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 5 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга муҥутаан сылыйан турар кэмигэр 7 градус сылаас буолара күүтүллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Саха сирин информационный биэри сарсыардаҥа таһаартын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Үтүө сарсыарданна. Оскуолаларга предмети учууталларга үөрэнээччи биир кэлим экзамени үрдүк балга туттардаҕына төлөбүр аныырга Владислав Гриб этии киллэрдэ. Биир кэлим экзамени төһө элбэх үөрэнээччи үрдүк балга туттарар да, соччонон учуутал бириэмийэни ылыан сөп диэн итиэннэ оскуола салалтата бириэмийэни бырыһыанын ылыаҕа диэн чопчулаан биэрдэ. Итиннэ араас таһымнаах олимпиадаларга кыайыы иһин биирдиилээн төлөбүрдэр эмиэ баар буолуохтаахтар. Биллэн турар, төлөбүр барыта федеральнай бюджеттан тыырыллыахтаах диэн общественный деятель Владислав Кирип иһитиннэрдэ. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев биир кэлим экзамени 100 балга суруйбут үөрэнээччилэргэ 100 тыһыынча солкуобай кээмэйдээх биир кэмнээх төлөбүрү уһатар туһунан быһаарыы ылынна. Саната эттэххэ маннык өйөбүл Саха сиригэр 2022 сыллаахха киирбитэ. Бу сыллар тухары төлөбүрү 67 выпускник ылла. Онтон ааспыт сылга муҥутуур көрдөрүүнү 15 выпускник ылан турар. Россия олохтоохторо гостиницаларга түһэллэригэр Макс сыһыарыы нөҥүө балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн суруттарыахтарын сөп. Докумуону экономическай сайдыы министиэристибэтэ сүрүннүүр. Россияҕа гостиница өҥөтүн уонна даатын олохсуйар сирдэр өҥөлөрүн биэрии быраабылаларыгар уларытыылары киллэриигэ олоҕуран оҥоһулунна. Итиэннэ докумуоҥҥа ыйыллыбытынан гостиница өҥөтүн туһанааччыга Российскай Федерация гражданинын туоһулуур тус докумуона суох буоллаҕына, Туһанааччы туоһулуур докумуону элбэх функциялаах информацияны информация сервиһинэн туһанан бигэргэтиэн сөп. Петр Аввакумов аатынан Горнайдааҕы киин библиотекаҕа Макар Макарович Яковлев үс кинигэлэрэ сүрэхтэннэ. Үс кинигэ тус-туспа ис хоһоонноох. Силиэстийэ уонна бэлиитикэ эридьиэстэрэ диэн кинигэҕэ ааптар Макар Макарович олоҕун кэрдиистэрин чэпчэкитэ суох оҕо сааһыттан саҕалаан институкка үөрэммит сылларын, олоҕун устарын тухары кырдьык туһугар элбэх сыллаах сыралаах үлэтин кэпсиир ааптарскай кинигэ буолар. Государство и преступность хомуурунньукка ааптар государствоҕа уонна буруйу оҥорууга хардарыта дьайыыларын сырдатар. Герой, который рядом кинигэни Макар Макарович сиэнэ суруйбут. Кинигэҕэ эһэтэ куруук холобур буоларын, элбэххэ үөрэтэрин, кининэн киэн туттарын туһунан оҕо хараҕынан суруйар. Үрдээх ааҕаллар эбит, айардарга уже бүппүт диэбиттэрэ, эбии кинигэ таҕыл диэбиттэрэ. Ол холобура мин онтон наһаа үөрэбин уонна бу төрөөбүт дойдубар Бэрдьиэстээххэ кэлэммин кинигэм презентацията буолла. Элбэх баҕа кэлбит. Мин оонньуу күлэ-таары этээччибин. Холобура, устудьуоннарбар элбэх студент баар буолла, үчүгэйдик ыллыыбын диэн, аҕыйах студент баар буолла, мөлтөхтүк ыллыыбын диэн. Онон бүгүн наһаа элбэх киһи кэлбиттэн үөрэн, туох да үчүгэй үс чаастаах көрсүһүү бириэмэтэ биллибэккэ ааста. Госдумаҕа Пушкин картатын номиналын биэстэн 20 тыһыынча солкуобайга диэри улаатыннара туһунан этии киллэрдилэр. Депутаттар этэллэринэн театрдарга, музейдарга уонна киинэлэргэ билиэт сыанатын үрдээһинин толуйарга ананыаҕа диэн быһааран биэрдилэр. Маны тэҥэ картаны накопительнай гынарга итиэннэ картаны туһаныы болдьоҕо суох буолуохтааҕын туруорсаллар. Ааспыт кэмнэргэ 90 сылларга Сунтаарга кикбоксинг спорт көрүҥэ сайда сылдьыбыта. Саҕалаабыт киһинэн Россия түүлээх тренерэ энтузиаст Анатолий Афанасьев буолла. Кини иитиллээччилэрэ аан дойду рингэлэригэр кикбоксиҥҥа уонна боксаҕа хас да төгүл чемпионнаан тураллар. Тренер уонна ааттаах-суоллаах спортсменнар Александр Сидоров уонна Лидия Андреева үтүө ааттарынан үс күннээх улахан турнирга Бүлүү бөлөх улуустартан 70-тан тахса оҕо күрэхтэһэ сылдьар. Оҕолор таһымнара боксаҕа үрдээбит уопсайынан барыта биллии бөҕө буолбут. Барытын курдук та билигин аараннык үчүгэй, ньурбалар бүлүүлэр үчүгэйдэр. Уруккуларын курдуктар. Биһиги да оҕолорбут сорохторо хаалсыбаттар. Үчүгэй үчүгэй кыахтаах оҕолору көрөн ата республикаҕа Дальний Востокка гына ыталыахтарын сөп буолла. Сонуммут итинник, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Макс сыһыарыыга кэлбит эһиги иһитиннэриилэргитигэр бу түгэҥҥэ киирэбит. Бу манна хаартыскалаах сонун кэлбит, ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Сэттиэлэбит аан күнүнэн бар дьоммутугар эҕэрдэ буолуохтун. Кулун тутар 26 күнүгэр Хаҥалас улууһун Тиит Арыытын оскуолатын библиотекатыгар бу кыһаҕа өр сыл библиотекарынан үлэлээбит РСФСР норуотун үөрэҕириитин отличнига Иванова Нина Ивановна аатын иҥэрии тэрээһинэ буолан ааста. Тэрээһин чэрчитинэн улуустааҕы оскуола библиотекаларын семинара уонна үөрэнээччилэр ортолоругар оттомноох ааҕааччы олимпиада буолла. Нина Ивановна аатынан оскуолабыт библиотекэтэ оҕолорбутугар ааҕыыга тапталы иҥэрэн, кинигэни олохторун аргыһа оҥостолорун ситиһэн үүнэ-сайда турдун Хаҥаластан Тиит Арыыттан Альбина Кирилловна суруйар. Махтал буолуохтун сүрдээх үчүгэй иһитиннэрии кэлбит. Биһиэхэ өссө биир эҕэрдэ баар. Күндү бырааппын Николай Николаевич Постниковы күн сирин көрбүт күҥҥүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Доруобуйаны, эдэрдии эрчими, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу, эҕэрдэни кытта эдьиийиҥ Анна, күтүөтүҥ Федор диэн суруйаллар. Түгэнин туһанан бука бары төрөөбүт күннээхтэргэ биһиги ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэ маанылаах тылларын аныыбыт, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ. Салгыы кылгас угуйукка бардыбыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Алай сарыла былаҥа, ырас салгына. Кулун тутар 31 күнүгэр. Киэһэ сэттэ чаастан Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Российскай Федерация үтүөлээх коллектива Аар-саарга саха ырыатын-тойугун аатырдыбыт. Чыппаратааҕы эр дьон народнай хорун. 30 сыллаах юбилейнай концерга барыгытын Дьэ, сүрдээх улахан таһымнаах кэнсиэр буолаар турар Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр кулун тутар 31 күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Алаҕар сирин маанылаах куоластара Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон норуодунай хора Бу кэрэ киэһэҕэ бэйэтин үбүлүөйүн бэлиэтиир. 30 сыллаах үбүлүөй туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэ. Ол курдук Анастасия Петровна Лыткина аатынан Чыаппаратааҕы ырыа норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Елена Татонова уонна Арассыыйа үтүөлээх коллектива Федор Гоголев аатынан Чыаппаратааҕы эр дьон народнай хорун салайааччыта Елена Юмшанова. Үтүө сырдына. Бастатан туран, үбүлүөйгүтүнэн истиҥник сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. 30 сыл диэн бэйэтэ история буллаҕа дии. Дьэ, дьоммутугар-сэргэбитигэр билиһиннэриэххэ эрэ бу хор туһунан. Үтүө сарданан, күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо, Саха сирин олохтоохторо ыалдьыттара. Онтон бу ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгэр айылҕаттан айдарыылаах мелодист, киэн туттааттыыр киһибит, Чурапчы гимнин автора Федор Федорович Гоголев 1994 сыллаахха бу Алаҕарга ырыа ыһынньалаҥ киинин иһинэн квартет тэрийэр. Бу квартеккаттан биһиги киэн тутта ааттыыбыт Иван Иванович Хон, Тарас Егорович Толстоуховы, Михаил Михайлович Пестрякову уонна Лыткин Василий Васильевиһи. Күн бүгүн отто убайдарбыт ыллыы, туойа сылдьаллар. Олох бэйэлэрин кэмнэригэр оттон ыллаан туойан аар-сааргами аатырбыттара, дьон туох кэрэхсэбилин, махталын оттон ыллахтара дии. Ол кэнниттэн 1995 сыллаахха бу квартет базатыгар Федор Гоголев Светлана Афанасьевна Борисованы кытта уус-уран халайааччы ырыаһынньалаҥ киинин иккиэн дьэ күүстэрин холбоон сыралаһан Улуу Кыайыы биһон сылыгар сылын көрсө республикаҕа бастакытын бастакы төрдөн киһилээх эр дьон хорун хомуйаллар тэрийэллэр уонна Аммаҕа конкурска бараллар. Дьэ ол конкурска бараллар биллэн уже дьон тэсэҥээритин ыллахтара дии төрдөн эр киһи бу сыана таххан турар оттон этэргэ киһи долгуйа ото үөрэ көрөр буоллаҕа дии. Дьэ ол күһүнүгэр Чыаппараҕа үрдүк үрэхтээх, биһиги бары киэн тутта ааттыыр, убаастыыр киһибит Екатерина Марковна Лыткина үлэлии кэлэр. Дьэ бу хорга үлэлии кэлэн оттон олох сүүбэттэн таххаһыл үлэлээтэ. Бу манна Федор Федорович Гоголев быраатын кытта, Руслан Федоровиһы кытта үлэлиир. Руслан Федорович оттон эмиэ бэйэтэ мелодист, элбэх ырыалардаах. Бу Алаарга диэн ырыа Мария Андреевна Герасимова сэҥээрэ тыллара, оны Руслан Гоголев мелодията буолар. Уонна оттон бу Екатерина Марковна уонна Руслан Федорович үлэлиир сылларыгар бу хор атаҕар чиҥник туран народный коллектив, Российская Федерация норуот айымтын үтүөлээх коллектива буолан улаатан аар-саарга дьэ ааттара киэҥник иһиллэн биһиги Чурапчыбыт, Сахабыт сирэ, нэһилиэкпит олох киэн туттар сиэркилэтэ буолар дьон буоллахтара дии. Уоннаттан ол кэнниттэн оттон бу Екатерина Марковна кэнниттэн эдэр кыргыттар оттон үлэҕэ кэллэхтэрэ дии биһиэхэ. Оннуттан бу хор 30 сыллаах оттон бу юбилейа юбилейын бэлиэтээр олоробут. 19 сыллаахха оттон ким эдэркээн бу культура колледжын бүтэрбит Мичилия Васильевна Обутова билиҥҥэтэ Гоголева Чыаппара кийиитэ буолан олорор. Үлэлии кэлбитэ. Кыыс эмиэ олох кэллээт үөрэҕин бүтэрбит киһи кэллэҕэ диэппэтэр. Дьэ хуору кытта тэҥҥэ күскэ үлэлэһэн, оттон билигин оҕо көрөн олорор. Онтон бу 2025 сыл күһүнүттэн биһиэхэ эмиэ эдэркээн опыттаах диэххэ Елена Юмшанова бу кэлэн үлэлэһэ олоро. Дьэ, Еленаҕа тылла биэриэххэ, хор билиҥҥитэ хайдаҕый, хайдах үлэлии сылдьаҕыт? Онтон хор күн бүгүҥҥэ диэри туохтук күүскэ, тэтимнээхтик үлэлии сылдьабыт. Сөп. Мин ырыа куттаах Алаҕар нэһилиэгэр бу күһүҥҥүттэн Федор Гоголев аатынан Чапратааҕы эр дьон народнай хоругар хормейстерынан үлэбин саҕалаатым. Тон кылгас бириэмэ иһигэр бу хор ырыаһыттарын кытта үчүгдүк билсэн, араас таһымнаах тэрээһиннэргэ, конкурстарга кытынныбыт. Сабыттан хор ырыаһыттара араас ырыалары толороллор. Саха норуотун ырыатыттан саҕалаан нуучча классикатыгар дылы хайыыбыт сөп толоробут. Урут ыллаабыт ырыалара күннүк уруссарып тылыгар Көлүкэчээн ырыаны билигин эмиэ сөхсүтэммит бу күһүҥҥэттэн олонно үлэлэһэ сылдьабыт. Тоойдаххына состав үрдээҕинэ дэрэмсийдэ. Саҥа уол бөҕө киирдэ. Ити наһаа үчүгэйди. Наһаа үчүгэй ол наһаа үрдээх эдэрэмсийдибит. Инньэ диэххэ наада. Уонна оттон миэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буолар дьонум бу бастаан халайсыбыт Светлана Афанасьевна Борисова кытта тэҥҥэ үлэлиибин. Хору үрдүк чыпчаалга таһаарбыт Екатерина Марковна Лыткина кытта эмиэ тэҥҥэ ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Онтон бу коллективка киллэрбит дьоммор Елена Николаевнаҕа, онуттан Чапардааҕы эр дьон народнай хорун концертмейстеригэр Руслан Гоголевка онтон барҕа махталбын тиэрдэбин. Удьуор утума салҕанар диэн мана. Удьуор утума салҕанара. Дьэ кэнсиэр туһунан уна. Онуттан бастан туран кэнсиэбэ киирэминнэ түгэннэн туһанаммын оттон махтаныахпын баҕарабын. Былырыын Чурапчы улууһугар Степан Анатольевич Саргыдаев өйөбүлүнэн народнай коллективтар кырдалыгар айар күүс куйаар диэн этэ да куйаар диэн улахан тэрээһин буолбута. Онно дьэ бу Чаппара эр дьон хора бу проекка кыттан кыайан 400 тыһыынчаны ылбыппыт. Дьэ онно ол 400 тыһыынчабытынан бу хассын буолара тура тэрээһиммит хаҥа көстүүм, хаҥа туох тиктэрэммит оттон хасын кэтэн тахыахтаахпыт дьэн. Оннуттан эмиэ түгэнинэн туһанаммын бу кулунтар сүрбэҕэс күнүгэр биһиги Гаврил Ильич Протодьяконов аатынан Алаҕар орто оскуолата 95 сыллаах үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа бэлиэтээтэ. Онон коллективка, директорбитигэр Валентина Гаврильевнаҕа итиистиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Онуттан күндү Сахабыт сирин олохтоохторун, Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын, биир дойдулаахтарбытын бука барыгытын сарсын кулун тутар 31 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Российскай Федерация норуот айымтын үтүөлээх коллектива Чапратааҕы эр дьон народнай хора 30 сыллаах үбүлүөйдээх ырыа дьоро түһүлгэтигэр бука барыгытын ыҥырабыт. Уонна Кэнсиэр иннинэ түөрт чаастан бу чыаппара, үрүҥ аһа, копченый этэ, аһа ярмарката буолуоҕа. Онтон да атыттар баар буолуохтара, онтон долгуйа күүтэбит. Бу тэрээһин кэнсиэр олох уратыта диэн бу кэнсиэргэ барыта эр дьон кыттар. Эр Чаппаратааҕы эр дьон народнай хора уонна кини доҕотторо диэн. Дьонон долгуйа күүтэбит, бэлэмнэниибит барбыт араатта. Күндү ыалдьыттар махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн кэпсээбиккитигэр сарсыҥҥы тэрээһин кырдьык ураты эбит эр дьон дьүрүскэнин, куолаһын, эйгэтин тиийэн көрүөхтэрэ биһиги дьоммут сэргэбит уонна бу кэнсиэр үрдүк таһымҥа ааһарыгар баҕарабыт. Махтал. Республика сүрүн сонуннары салгыыбын. Кыһыҥҥы өрүс суола сабыллыаҕыттан сайыҥҥы навигацияҕа диэри Өлүөн өрүһүнэн күн ахсын отучча хивустар, тайфуннар сылдьыахтара. Дьону таһыы киин куоракка 204 оройуон Намыв станциятыттан аллараа Бэстиэххэ диэри тэриллиэҕэ. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, ааспыт сыл күһүнүгэр Намыв станциятыгар саҥа көһүтэр пуун арыллыбыта. Үлэ министерствота анал байыаннай дьайыыга өлбүт байыастар дьиэ кэргэттэргэ пенсионнай төлөбүрү судургутуохха сөп диэн этии киллэрдилэр. Билигин төлөбүрдэри байыас өлбүт күнүттэн алта ыйга диэри көһүттэриэхтэрин сөп. Ол курдук суох буолбутун туһунан иһитиннэрии хойутаан кэлэр, ол дьиэ кэргэн кэмигэр сайабылыанньа биэрэр болдьоҕор уһаан биэрэргэ тиийэр. Саҥа көҕүлээһин докумуону оҥорууга болдьох кэмигэр итиэннэ үөскээбит уустуктары туоратарга туһуланар. Сокуон барыла аймахтарыгар биэнсийэ сыл аҥара ааспытын да кэннэ аахсарга кыах биэрэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин түөлбэлэрин олохтоохторо харысхал сеткалары өрүүгэ түмсэллэр. Түмэн уопсастыбаннай киин волонтердара сыл саҕаланыаҕыттан номнуо 300 миэтэрэ харысхал сиэккэлэри өрөн, анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарыгар ыыттылар. Онтон сыллата Түмэн киин волонтердарыгар түөлбэ олохтоохторо кэлэн күүс-көмө буолаллар. Майа сэлиэнньэтигэр баар 16 түөлбэ сетка өрүүтүгэр үлэни кулун тутар ыйтан саҕалаабыттара. Түөлбэлэрэ анал испииһэк оҥостон иккилии күнү анаан үлэлииллэр. Билигин бу ковровойынан өрөһүдьэбит сөп. Көбүөр курдук манна буолла холобура таҥаспыт арыы кыра барар уонна буолла били хараҕа гинэ суох көстүбэт уонна өтөргө дылы оттон мастан иҥнибэт. Маны техниканы да хабарга бэйэлэрин да бүрүнэллэригэр харысхаллаах буоллуннар диэн оҥоробут. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр Бэрдьигэстээх мастарыскыайын төрүттээччилэригэр Мария Васильевнаҕа уонна Василий Авсентьевич Мохначевскайдарга анаммыт өйдөбүнньүк киэһэтэ буолла. Биллиилээх этнографтар Мария Васильевна уонна Авсентий Мохначевскайдар саха төрүт култууратын, ол иһигэр музыкальнай инструменнары уонна фольклору харыстааһыҥҥа уонна сайыннарыыга улахан үтүөлээхтэр. Кинилэр мастарыскыайдара норуот маастардарын түмэр уонна култуураны тилиннэрэр киин буолар. Тэрээһин Василий Авксентьевич төрөөбүтэ 95 сылыгар ананна. Махачевскайдар дьиэ кэргэттэрин кытары биһи музейбыт ыкса сибээстээх. Тоҕо диэтэргин күннэтэ биһиги музейбытыгар кэлэр посетителлэр кинилэр илиилэринэн оҥортобут музыкальнай инструменнарын көрөллөр. Уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги анааммыт Маннык кыракый үгэс буолбут биһиги открыткаларбытын бэлэх уунуохпут ыалдьыттарбытыгар. Бу открытка биир өттүтүгэр QR-кодтаах. Бу QR-кодка буллаҕына 2016 сыллаахха манна эмиэ улахан тэрээһин буолбута. Ону оччолорго кэлэн ахтыбыт дьоннор ахтыылара барыта манна киирэн турар. Суол үлэһиттэригэр конкебежная эстафета Лена өрүһү туоруур муус туорааныгар ааста. Бу Саха сирин суол үлэһиттэрин ортолоругар кыһыҥҥы спорка бастакы күрэхтэһии буолар. Спортивнай күрэхтэһии үлэһиттэр спортивнай туруктарын бөҕөргөтөр, итиэннэ кыһыҥҥы суоллары оҥоруу үрдүк таһымҥа турарын көрдөрөр. Күрэхтэһии биэс бастыҥ бэдэрээттии тэрилтэ өйөбүлүнэн ыытылынна. Итиэннэ сылын ахсын ыытыллар спартакиада быһыытынан үгэскэ кубулуйуон сөбүн былааннаатылар. Ол курдук, кэлэр сылга бу күрэҕи сайыннаран программаҕа хоккей, биатлон курдук көрүҥнэри киллэрэр былааннаахтар. Бу быйылгы кыһыҥҥы мероприятиены таһырдьа оҥоһоҥҥут хаҥкыылаан күрэхтэһии тэрдибит. Бу ледовый переправа оҥорбут күрэхтэһиибит үчүгэй баайдык түргэн баайдык ааста. Оттон күрэхтэһии күрэхтэһии курдук ким эрэ хотто, ким эрэ хоттордо. Ол гынан баран Хаамай туохпут диэн үчүгэй диэн это кыттыы барыларыгар баар этэ, ол иһин маннык традицияны соблюдайдахпыт диэн эмиэ бигэргэтэбит. Сонуну түмүктүүбүн, үүммүт нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын биһиги ханаалбытыгар биир бастакынан көрүҥ. Онтон дьэ саас кэллэ, таһырдьа сылыйда, бары үөрэбит-көтөбүт, сандал саас чэмэлкэй күнэ барыбытыгар даҕаны сырдык эйгэни уонна сырдыкка эрэли үөскэтэр буолуохтаах. Бэрт сотору кэминэн дьэ оҕуруот олордуу кэмэ саҕаланыаҕа. Оҕуруокка туспа сыһыаннаах оҕуруот олордоллорун сөбүлүүр дьон билигин болҕойуҥ. Георгин Луковицатын силис тардарын туһунан биология билимин доктора Константин Кривошапкин оҕуруотчукка сүбэ диэн ааттаах биһиги түһүмэхпитигэр кэпсиэҕэ дьэ бу сүбэни обманы үчүгэйдик болҕойон көрүҥ бэйэҕитигэр сурунан ылыҥ. Үтүө хасардынан күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Бүгүн мин эһиэхэ көрдөрүөҕүм Георгин клубинын хайдах силис таттарарбытын. Кини бу маннык клубиннардаах уонна кыһыны кини маннык тууруур. Онтон силис таттарарбытыгар биһи бастаан кинини маннык олордобут. Кашполабыт, кашпо түгэҕэр Маннык кокосовай стружканы тэлгиибит. Маннык ыламмыт тэлгиибит, баттыыбыт. Так, перлит кутабыт. Сөп, эмиэ баттыыбыт. Бу туох иһигэр бурдук кулубиннарбытын тэнитэбит. Тэнитэн бараммыт эмиэ перлит кутабыт. Перлит, вермикулит эмиэ баар буолуон сөп. Бурдук. Уонна бу үөһээ өттүн кыратык аһаҕас хаалларабыт. Көстөр гына бу маннык. Сөп. Уонна ламмыт ууну кутабыт. Бу маннык субстракка клубен сытыйбат, бу буор буолбатах. Уонна перлит үчүгэйдик ууну тутар. Манна ол бу клубен олорон үчүгэйдик силис тардар, улаатар. Ол кэнниттэн силис таппытын, үнүгэстэрэ тахсыбытын кэнниттэн биирдэ буорга үүннэрэбит. Биһиги сүбэбитин тускутугар туһанын, кэрэ сибэккилэринэн тиэргэҥҥитин киэргэтиҥ. Наһаа үчүгэй сүбэни көрдүбүт, туспутугар туһаныахха. Хас биирдии киһи этэ-сиинэ бэйэтэ дьиэ курдук буоллаҕа дии. Бу дьиэбит ханнык да түгэҥҥэ уустуктар даҕаны көһүннэхтэринэ, ыарыы даҕаны сибигитэ билиннэҕинэ, бөҕө-таҕа буоллаҕына биһиги ис эйгэбитин харыстыырга киппэ тирэхтээх уонна бэлиэ эркиннээх буолар буоллаҕа. Онон биһиги доруобуйабытыгар улахан болҕомтону ууруохтаахпыт. Онуоха киһи этигэр-сиинигэр киирэр буоллахха, сис доруобуйата саамай сүрүн болҕомтону ылара буолуо. Аныгы кэмҥэ бука бары офиска үлэлиир кэммитигэр, компьютер иннигэр олордохпутуна биһиги сүнньүбүт ыалдьар остеохондроз диэн ыарыыга ылларыахпытын сөп бары даҕаны оннук кутталга сылдьабыт. Онуоха сөптөөх исписэлиистэр сүбэлэрэ, амалара биһиэхэ быыһал, абырал тэҥэ буолар. Онон биһиэхэ дьолбутугар саҥа күн биэриигэ Чэгиэн диэн ааттаах рубрикалаахпыт. Ол рубрикаҕа дьэ бу ыарыыттан хайдах босхолонор туһунан сүбэлэри кэпсииллэр. Көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Билигин биллэрин курдук хас биирдии киһиэхэ улаханыттан, сааһыттан тутулуга суох остеохондроз диэн ыарыы наһаа баар. Ону биһиги хайдах билэбитий? Бу остеохондроз моонньу да өттүгүтүгэр бар буолар, көхсү өттүтүгэр грудной остеохондроз диэн, эбэтэр поясничный диэн сис остеохондроһа. Маны бу хайдах кинилэр туспа-туспа ыарыылары биэрэллэр. Аха, моонньу өттүтэ биһиэхэ бу төбө ыарыытынан кэлиэн сөп, эбэтэр илиибитигэр бу утуйан хаалбыт курдук Онтон көхсү остеохондроһа, бу груднойда. Бу буоллаҕына сүрэх ыарыыта курдук буолуон сөп, эбэтэр бу ойоҕосторбутугар межреберная невралгия диэн ааттанар. Ол оннук эмиэ буолуон сөп, эбэтэр куруук уһун кэмҥэ ыалдьар бу киһи хамсанарыгар мэһэйдиир ыарыы буолуон сөп. Онтон сис остеохондроһа бу атахпытыгар биэриэҕин сөп. Киһи хаамарыгар мэһэйдиир, киһи ыйааһынын атаҕыгар биэрэригэр мэһэйдиир. Остеохондроһу билэр туһугар рентгенограмма оҥоробут, компьютернай томография уонна саамай барытын көрдөрөр МРТ буолар. Эмтэниитэ медикаментознай, ол аата саамай ыарыыта бэргии сылдьар, тымныйыытын арый устар, ыарыытын арый мүлүрүтэр, эми иһэбит эбэтэр укол. Онтон физиотерапия эмиэ бу барыта бииргэ буолуохтаах тэҥҥэ ыытыллыахтаах. Физиотерапия ол аата уотунан, аппаратынан эмтэнии. Уонна ЛФК, лечебная физкультура диэн. ЛФК диэн, ол лечебная физкультура куруук эрчиллиилэри оҥоро сылдьыахтаахпыт. Бүгүн сүбэ курдук остеохондрозка сөптөөх аҕыйах эрчиллиилэри көрдөрүөхпүн баҕарабын. Маанньа остеохондроһугар маннык эрчиллиилэри оҥоруохпутун сөп. Биллэр турар бастаан ирэр туһугар бу тыынааһын, маннык эти-сиини бэлэмниибит. Ол кэннэ бу хамсаабакка эрэ күүрээһин диэн моонньуга моонньу былчыҥнарыгар аналлаах эрчиллии. Маннык өрө тыынааһын уонна гынарбытыгар бу күүрэбит, илиибит кэтэхпитин баттыыр, кэтэхпит илиибитин баттыыр. Өрө тыынарбытыгар ыытан биэрэбит. Гынан баран эмиэ күүрэбит. Ити курдук хаста даҕаны хатылыыбыт. Онтон бу утары эмиэ оннук курдук эрчиллии. Ол эбэтэр тыын таһаарарбытыгар куруук күүрээһиммит тыын таһаарарбытыгар буолуохтаах. Онтон тыын өрө тыынарбытыгар бу сынньанар кэммит диэн буолуохтаах. Иккис эрчиллиибит бу көҕүс остеохондроһугар аналлаах уонна бу лопатка былчыҥнарыгар плечевой пояс. Бу санныбыт былчыҥнарыгар аналлаах. Өрө тыынабыт. Тыыммытын таһаарабыт. Ити курдук хаста даҕаны эмиэ хатылыыбыт. Алта, сэттэ, самай кырата да уонна уоҥҥа, 12-гэ дылы. Хатылаатахпытына үчүгэй. Ити эрчиллиилэр күн аайы оҥоһуллуохтаахтар. Үһүс эрчиллии сис остеохондроһугар аналлаах. Саамай наадалаах эрчиллии буолар. Өрө тыынабыт уонна бу тыын таһаарарбытыгар сиспит аллараа өттүтэ үөһэ тахсар. Сис сытар, бу крестец уонна копчик өрө көтөҕөбүт. Бу эрчиллиигэ тоноҕос төгүрүйэр. Ол аата сис уһаан биэрэр. Сис бу позвоноктарын быыстара уһаан биэрэр. Ол иһин бу аата ыарыыны суох оҥорор эрчиллиигэ эмиэ киирсэр. Гынан инник хаста даҕаны хатылыыбыт. Бу эрчиллии уопсай тоноҕос туругар наадалаах эрчиллии буолар. Бу тоноҕос кытыытынааҕы былчыҥнары биһиги кытаатыннаран биэрэбит. Тоноҕоспутун үчүгэйдик тута сылдьарын туһугар. Маннык курдук бу илиибитин эмиэ киллэрэн биэриэхпитин сөп. Атахпытын кытта утары-утары илиибит уҥа атах, хаҥас илии. Бу эрчиллиилэри туһанан, күннэтэ оҥоро сылдьыҥ, доруобуйаҕытын харыстаан, чэгиэн буолуҥ! Саамай астык күнүнэн бука бары Сахабыт сирин олохтоохторугар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта эһигини көрсөр. Мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буолабын. Санатабын бүгүн кулун тутар отутус күнэ, сэттиэлэбит күнэ аан күн буолар уонна дьэ саҥа сэттиэлэ биһиэхэ барыбытыгар үгүс элбэх үөрүүнү аҕаллын диэн ис сүрэхтэн бэйэ-бэйэбитигэр баҕарыаххайыҥ, баҕа санаабытын этиэххэйиҥ уонна киһи күннэтэ үтүөнү, кэрэни, сырдыгы баҕара сырыттаҕына олоҕо эмиэ уон оччоннон дьолунан туолар буоллаҕа. Дьэ, бүгүн биһиги телевидениебитигэр ханнык биэриилэр баар буолуохтарай? Бэрт сотору кэминэн 10 час 15 мүнүүтэҕэ үгүс дьон сэҥээриитин ылар саха сатаабата суох биэрии тахсыаҕа. Көрөөрүҥ сэргээриҥ, илиилэригэр талааннаах дьоммут-сэргэбит мантан үгүс элбэх сүбэни ылааччылар. Онон бу да сырыыга эһиги бэйэҕитигэр үгүс элбэх туһалааҕы ылыныаххытын сөп. Барыс биэриини 10 час 45 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ, 11 час 15 мүнүүтэҕэ аска туспа болҕомтолоох сыһыаннаах хаһаайкалар, асчыттар биэриини болҕойон көрөөрүҥ. Дьэ бүгүн туох бүлүүдэни астаан таһаараллар эбити уонна манна аҥаардас астааһын эрэ буолбакка, кэрэ кэпсээн дэлэйэ эһиэхэ анаан көстөр. Бүгүн эйгэ биэрии 12 час 15 мүнүүтэҕэ буолуоҕа. Уонуттан сериалы сэргээччилэр 6 час 15 мүнүүтэҕэ сериал көрүөххүтүн сөп биһиги телевидениебит ханаалыгар. Талбан биэрии 7 час 15 мүнүүтэҕэ тахсыаҕа. Уонна дьэ маннык курдук биэриилэр кырдьык барыбытын даҕаны түмэллэр. Биһиги хампаанньабыт этэр бэргэн этиитигэр эппиккэ дылы НВК барыбытын түмэр. Дьэ, түмэр диэбиккэ дылы биһиги сыһыарыылаахпытын өссө төгүл санатыах тустаахпын. Ол курдук App Store-тан уонна Play Market-тан НВК Саха диэн сыһыарыыны бэйэҕит смартфоҥутугар хачайдаан ылыҥ уонна түгэн көһүннэҕинэ сир хайа баҕар уһугар, муннугар сылдьаҥҥыт биһиги быһа эпиирдэрбитин көрүөххүтүн сөп уонна бу манна биһиги эрэ ханаалбыт буолбакка Якутия Хүрбэттүөт, Маман, Току курдук ханааллар уонна Тэтим Саха араадьыйата быһа эпиирдэрэ эмиэ барыта көстөр. Сөп дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарыгар киириэххэйиҥ. Ол курдук Горнай улууһугар фольклору сайыннарыыга утумнаахтык дьарыктанар Дария Егоровна Алексеева бу күннэргэ үбүлүөйдээх 65 сааһын туолла. Оҕо сааһыттан оһуохайы, олоҥхону өрө тутан бу күҥҥэ үгүс дьону, оҕону уһуйан өрөспүүбүлүкэ таһымыгар таһаарда. Сиһилии кэлэр материалга. Дарья Егоровна 61 сыллаахха Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр үлэһит дьиэ кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо эрдэҕиттэн уус-уран тыллаах ийэтин утумнаан, оһуохай этэн улааппыта. Салҕыы айар талаанын сайыннаран, аҕыс сылларга сүрэҕин этиитинэн культурнай-сырдатар училищеҕа киирэн анал идэни баһылаабыта. Оҕо эрдэхпиттэн ыллыыр-туойар эбиппин, атаах буоллаҕына гармошкаҕа, төрдүс кылааска гармошкаҕа оонньуур этим. Онтон арыый улаатан бараммын баяҥҥа билигин даҕаны оонньуу сылдьабын, баян олоҕум аргыһа диэхпин баҕарабын. 1990 сылларга ити ыһыллыы кэмигэр кэргэммин Алексеев Гаврил Михайловиһы кытта Бүлүү улууһугар үлэ көрдүү диэн барбыппыт. Онно Тааһаҕар орто оскуолатыгар 17 сыл музыка учууталынан уонна куруһуок учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээн, оччотооҕу оҕолорум билигин дарханнар дарханнара Иванов Станислав киэн туттар олох оҕом буолар уонна оттон билигин бу дойдубар 2007 сыллаахха дойдубар төннөн кэлэммин элбэх бу ансамбллары тэрийэммин үлэлии хамсыы сылдьарбынан киэн туттабын. Дарья Егоровна билигин да культура, искусство эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлиир. Горнай улууһугар үгүс сиэр-туом, суолталаах тэрээһиннэр кини сүрүннээн ыытыллаллар. Өр сыллаах дьаныардаах үлэтэ олоҥхо, оһуохай, саха норуотун нэһилиэстибэтин пропагандаҕа ананар. Олоҥхону үөрэтиигэ бэйэтин методикатын оҥорон, үгүс дьону үөрэттэ. Фольклорун түмсүүлэригэр уһуйуллааччылара аҕыйаҕа суохтар. Оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ киниэхэ дьарыктанан ситиһиилэрэ билигин үгүс. Сева Дарья Егоровна кэлэн олох Горнайга аан бастаан фольклор диэни туох үөрэтэн барбыта. Ону сэҥээрэммит биһиги киирбиппит ол туохха ансамблга. Онон биһиги Дарья Егоровна бу искуппутун арыйбытыгар олох дьиҥнээх били сахалыы куттаах буолан олох бу хаһан да ыллаабатах, туойбатах дьону маннык хаһыаттан үөрэтэн такайан бу маннык киллэрбитэ биһи наһаа улахан махталлаахпыт. Мин Таатта улууһугар Гран-при буолбутум. Улахан баайа кубок биэрбиттэрэ. Саамай үрдүк дьоруойум толорбуппун Күрүҥ Күллэй олоҥхотугар сүрүн дьоруой буолбутум. Мин олоҥхоҕо сахалыы саҥарарга, толкуйдуурга, дьон-сэргэ ортотугар толлубакка саҥарарга, кэпсииргэ үөрэнэбин. Мин Дария Егоровна олус дьарыктанарга ынырык сөбүлүүбүн уонна интэриэһиргиибин. Мин сэттэ ааспыттан Дария Егоровнаҕа дьарыктанабын. Элбэх баҕайы ситиһиилэрдээхпин. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Олоҥхо түмэлин премиятын ылбытым. Мин ордук олоҥхолуурбун сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэххэ, интэриэһинэй тыллардаах уонна үөрэтэргэ чэпчэки. Дария Егоровна саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын, ол иһигэр олоҥхону тарҕатыыга кылаата сүҥкэн. Улуус республика уонна дойду таһымнаах культурнай тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан, куруук ситиһиилэнэр. Ол курдук Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар оһуохайы таһаарааччыларга бэйэтин саастыылаахтарыгар кыайыылааҕынан ааттаммыта. Итиэннэ Ил Дархан анал стипендиятынан наҕараадаламмыта. Билигин да ыччаты кытта үлэлииргэ улахан баҕалаах энтузиаст уонна актыбыыс. Саха фольклоругар уһуйуллар киһи олоҥхону, оһуохайы, тойугу, норуот ырыатын этигэр-хааныгар иҥэринэн элбэхтик үөрэтэн-сайдан иһэллэригэр баҕарар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Саҥа күн, Горнай. Панкратий Иванович Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын театральнай устуудьуйата Пермь куоракка ыытыллыбыт Арассыыйа таһымнаах «Моя игра» күрэскэ тиийэн, бастакы степеннээх лауреат буолан кэллэ. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Ол курдук Панкратий Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын тыйаатыр устуудьуйатын салайааччылара Анна Яковлева уонна Татьяна Давыдова уонна сүрүн оруолу толорооччу Панкратий Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Айсен Диодоров уонна тыыннаах доҕуһуол Панкратий Шадрин аатынан Өктөм орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Давид Тимофеев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бастатан туран, улахан ситиһиитинэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит, саха дьоно бары үөрэбит, эдэр талааннарбыт, оҕолорбут маннык курдук үрдүк ситиһиилээх кэллэхтэринэ, онуоха дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэххэ, Пермь куоракка дьэ туох тэрээһинэ буолан аастай? Биһиги бу кыттыбыт күрэхпит диэн буолар молодежнай уонна бу оскуола оҕолорун театрдарын күрэҕэ буолар. Моя игра диэн ааттаах. Онно Аамастаан били заочно көрбүттэрэ. 105-ин кыттааччы бар заявка биэрбиттэр. Ол онтон отборочный билет талылламмыт. 22 коллектив иһигэр киирэммит баран кыттыыны ылан кэллибит. Отуту талбыттар, но хүрбэ иккитэ кэлбит. Ээ, диэ. Оччоҕуна олох тарбахха баттанар ахсаан иһигэр киирбит эбиккит. Бэйэбитигэр иннэ диэн эппиттэрэ. Дьүүллүүр сүбэни кытта кэпсэтии буолбута. Онно буоллаҕына отборочнай тууру эһиги үлэҕитин аһан тириһиргээбиппит диэннэр олох бу оҕолору ыҥырыаххайын диэммит хайаабыппыт диэн бүтэһиккэ иннэ диэн билиһиннэрбиттэрэ. Хайдах талбыттарын иһин. Театр диэн улахан уонна уустук жанр буллаҕа дии. Уонна тиийэн туох туруорууну көрдөрдүгүт? Биһиги тиийэммит бу биһиги олоҥхолоохпут дии Ол олоҥхоттон үөлэн хардааччыны көрдөрдүбүт. Ким Барагонскай тугунан суруйуутунан. Сергей Степанович Васильев Барагонскай. Үөлэн хардааччы олоҥхотун оҕолорго таҥан. Аха, таҥан, таһааран, били сценарий оҥорон. Аныгылыы туруорулаах. Аныгы кэмҥэ сөп түбэһиннэрин да? Оҕолор сэҥээрдиннэр диэммит аныгылыы көрүүлээх туруоруллубут спектакль. Бу спектакль уһун буллаҕа дии кээмэйэ эһиэнэ хас 35 мүнтэ. 35 мүнтэлээх. 35 мүнтэлээх. Именно ол били условиябытыгар эмиэ оннук. Конкурс кэнэ 35 төрдун аамай муҥутаабыта. Дьэ, 35 мүнүүтэлээх испиктээкили көрдөрбүт оҕолорго билигин киириэххэ. Сүрүн оруолу толорооччу Айсен Диодоров. Дьэ, бэйэҥ оруолуҥ туһунан кэпсиэҥ дуо? Үөлэн хардааччы диэн бухатыыр, кини буоллаҕына хайыһардьыт бухатыыр. Кини ол айымньыга бэйэтигэр, ол тапталлаах кыыһыгар айанныыр. Ону ол айаннаан иһэн элбэх элбэххэ мэһэйдэтэр, элбэх маннык тоҕу моһоллору көрсөр. Моһоллору көрсөр. Кини хайдах киһи эбитий? Бэйэҕэр онно төһө майгынныыр эбитий? Кини бэйэтэ буоллаҕына маннык тох ыраас санаалаах, маннык күүстээх, уохтаах бухатыыр. Онна маннык дойдутун, бээтин дойдутун, бээтин ол дьиэ кэргэнин иин таптаан тох кыргыһыыга барар. Ол дойдутун быаһаары абаһалар кытта охсуһар. Сүрүн оруолу толоруу диэн улахан эппиэтинэс буолла дии. Тус бэйэҕэр хайдаҕый? Уустук дуу, чэпчэки дуу? Ыарахан бай этэ. Текст үөрэтээһинэ, репетициялар, барыта маннык ыарахан этэ. Ону ото үчүгэй. Гына баран кыайбытыҥ. Кыайаҥҥын оттон маннык курдук улахан испиктээкили Арассыыйа таһымыгар көрдөрдөххүтчи бары бииргэ мустаҥҥыт. Онуоха манна бэлиэтиир тоҕоостоох бу туруоруу саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри барыта тыыннаах доҕуһуолунан барар эбит. Онуоха дьэ бу тыыннаах доҕуһуолу оҕолор бэйэлэрэ оонньууллар эбит. Бу тыыннаах доҕуһуолга биир сүрүн инструмеҥҥа Давид Тимофеев оонньуур. Дьэ, ханнык инструмеҥҥа оонньуугунуй? Бас гитара оонньуумун. Бас гитараҕа диэ. Дьэ бу испиктээкилгэ бэйэҥ хайдах оонньообуккунуй, хайдах туруорбуккутуй ити музыканы? Бэйэм саныыбын үчүгэйдик оонньообутум. Барыларын көрө сылдьабын, хайдах оонньуулларын маннык жестами көрдөрөбүн. Этэбин тиих оонньоон. Онна ну үчүгэй. Олоҥхо уопсанан бу туох туруоруу ис хоһоонун бартын ситэрэн биэрэр буллаҕа дии уонна биир саамай сүрүн буллаҕа дии музыка диэн. Онуоха дьэ бу музыканы көрөөччү уонна артыыстар бары өйдүүллэрин курдук гына сөптөөх темпаҕа оонньуохха наада буолуо дии. Холобура, эһиги артыыстар оонньууларын көрө тураҥҥыт кинилэргэ сөп түбэһиннэрин оонньуугуттуу эбэтэр артыыстар эһиги оонньуургутун истиэхтээхтэр дуу? Итиннэ туох аналааххыный? Оттон мин көрөбүн хайдах оонньуулларын уонна этэбин ну ким оонньуурун этэбин хайдах оонньуулларын. Маннык гыныахха Онно дальше бэйэм айабын хайдах оонньуурбун. Маны киин хамсыыллар бо. Импровизация диэн Импровизация. Ээ, сөп. Икки өттүттэн очо өйдөһүү баар буолар буллаҕа дии. Дьэ, тиийдигит Пермь куоракка. Атын оҕолору көрдүгүт. Упсанан төһө сөбүлээтигит? Атын спектакльлэри көрдүгүт дуо? Көрөн Үчүгэйдэр. Үчүгэй. Онуоха бастакы миэстэ буолбуккутун истэн баран хайдах этэй эһиэхэ? Олус долгутуулаах. Наһаа үөрбүккүт. Үөрбүппүт. Долгуйан олох уҥа ыспыппыт. Мин өссө булааҕым маннык тута сылдьыам. Ээ, саха иһирин булааҕын. Аха. Наһаа үчүгэй киһи ис сүрэҕиттэн олох киэн туттар уонна дьүүллүүр сүбэ туох эмиттэн тыл эппитэ дуу? Холобура эһи спектакльгит туһунан. Дьүүллүүр сүбэни кытта биһи кэсэппиппит. Салайааччылар. Салайааччылар диye. Көдөрбүппүт, ол кэнниттэн били ырытааһын. Аны үчүгэй баайдык оттон үс жюри баар этэ, сүрүн. Хайҕаабыттара, туруорубутун олус диэн сөбүлээбиттэрэ. Оттон били иһин биир плюспутун, минуспутун барытын этэн ыйан биэрбиттэрэ. Үчүгэй баайы кэпсэтии тахсыбыта. Самый улахан председатель жюри Александр Львович Федоров диэн Москваттан кэлэһэдьэр актер, педагог, аха туох искусство деятеля эгин онно бу хаһырыгар элбэхтик сылдьыбыт эбит. Аха. Ону биһигини наһаа соһуппута дорооболорун диэн. Сахалыы. Сахалыы хаҥаран дорооболорун диэбитин соһуйдубут. Дьаманы курдук улахан таһымнаах дьонтон сүбэ-ама истэр улахан чиэс буоллаҕа. Онон дьэ эһиэхэ сүтүгүлү эҕэрдэбитин тиэрдэбит, өссө даҕаны маннык элбэх ситиһиилэр кэлэ турдуннар. Күндү көрөөччүлэр, манан саҥа күн биэрии түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.